Раз. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые коллеги, все, кто болеет за развитие и сохранение нашего тувинского языка. Позвольте, мы откроем на русском языке, потому что у нас сейчас идёт прямая трансляция. У нас есть слушатели разных национальностей, чтобы они поняли о нашем проекте «Открытый лекторий». Мы откроем сейчас на русском языке, и дальше мы перейдём к нашему родному тувинскому языку. Наш национальный театр сегодня даёт первый выпуск нового проекта, который называется «Открытый лекторий». Это площадка для неформального образования, для личностного роста. Она может свести многих людей общих интересов, поэтому мы открыты вашим предложениям. Наша тема — это культура, искусство, литература, язык и всё, что может быть около театрального искусства, около театра. Все мы знаем, что миссия нашего национального музыкально-драматического театра — это сохранение тувинского языка. У нас все спектакли идут на тувинском языке. И поэтому очень символично, что мы первый наш выпуск посвятили такой острой теме, как сохранение родного языка. И мы очень рады, что столько радеющих за тувинский язык наш родной, столько желающих сегодня пришло. Честно, мы не ожидали, а то бы мы приготовили аудиторию побольше. И рада вам представить человека, который проживает вдали от нас, но вносит свою неоценимую лепту в развитие родного языка, и не только родного языка, но и других языков народов России. Мы знаем, что у нас в России проживает более 200 этносов, поэтому Аржана Александровна Сюрюн, кандидат филологических наук, это человек, который ведёт свою деятельность во имя сохранения языков нашей России. Аржана Александровна сейчас проживает в Москве. Она посетила родную республику на короткое время. 23-го она уже улетает в Москву, поэтому мы очень рады, что Аржана Александровна зашла в наш театр. Она большой театрал, поклонник театра, поэтому следит за нашим творчеством, она в курсе наших событий. Аржана Александровна, к сожалению, у нас не сможет посетить премьеру нашего спектакля нового. У нас сейчас готовится спектакль «Кюзюндюш. Зеркало шаманов», передача Монгуша. Но мы её пригласим на репетицию, поэтому надеемся, что она даст нам экспертную оценку. И передаю слово руководителю научного центра по сохранению, возрождению, документации языков России Института языкознания Российской академии наук Аржане Александровне. база бо төрээн дылы дээш сагыжы аарып чоруур чонувус. Тываның хөгжүм-шии театрының база бо чалалгазы-биле ук ужуражылгада келдим. Мени Аржаана Сүрүң дээр. Москва хоорайда Россияның Эртемнер академиязының Дыл эртем институдунуң Россияның дылдарын хевээр арттырып камгалаар, катап эгидип диргизер, төөгүге арттырып бижидер эртем төвүнде ажылдап турар мен. Ынчап кээрге, эң баштай ук эртем төвүнүң дугайында чугаалаксап тур мен. Бистиң бо Россияның дылдарын кадагалаар, диргизер, бижип арттырар эртем төвү Россияның Эртемнер академиязының Дыл эртеминиң институдунга Президентиниң даалгазы ёзугаар 2021 чылдың майда тургустунган. Төптүң кол сорулгазы болза Дыл эртеминиң институдунуң Россияның дылдарын кадагалаар болгаш диргизер программаны боттандырарынга херек методиктиг ажылдар болгаш сүмелерни белеткээри база күрүне чергелиг программаның бодун тургузары. Ынчап кээрге, бисте төпте элээн каш бөлүктер янзы-бүрү айтырыгларны өөренип көрүп ажылдап турар. Бо ажылдакчыларны бараалгадып тур мен. Ук программаның төлевилелинде 2023–2032 10 чылдарда Россияның дылдарының сайзыралынга кандыг хемчеглер чугула негеттинип турарын тодарадып бижээн бөлүк бо болуп турар. Бистиң ам эрткен чылгы база 2021 чылдың, оон 2022 чылдың кол угланыышкыннары, бо шинчилелдерниң аразында чидиг айтырыг Россияның дылдарының даңзызын тодарадып көөрү база оларның байдалын чидериниң айыылының аразындан көрүп тодарадыры. Ынчангаш бо эрткен чылгы айтырыглар, эрткен чылда сайгартынып турган кол угланыышкыннарны-даа база ам бо чылгы-даа айтырыгларны интернетте бо айтып каан ол арынче киргеш, бистиң арынывыстан өөренип көрүп болур силер. Бо ында-ла 2021 чылда база 2022 чылда шинчилеттинген айтырыгларны, ол ажылдарывысты база сүмелеривисти азып каан. Ынчангаш удавас төптүң аңгы арны база аар силер, ында дылдарны сайзырадырынга херек элээн хөй херекселдерни бис белеткеп турар бис. Кым-даа ол арынче кирип, номчуп көрүп, база бо девискээрлерде дылдарга хамаарыштыр чүнү кылып болурун, канчаар ажыглап болурун шинчилеп көрүп болур база. Оон аңгыда Россияның дылдарының шинчилеттинип бижиттингенин өөренип көргеш, тускай медээлер базазын тургускан бис. Эгезинде 48 дылдың байдалын шинчилеп көргеш, бирден бирээ чокка өөренип көргеш, бо чылын база тос дылды немей шинчилээш, чидериниң кырында келген дылдарга деткимче кылдыр база оларны ажыглалче катап эгидери-биле чүнү канчаар чыып бижиирин, методиктиг арга-сүмелерни белеткээн бис. Ол бичии номчугаш база бистиң ол арнывыста бар, төптүң арнында. Бо чылын улуг методиктиг ном белеткеп турар бис. База канчаар кижи бүрүзү бодунуң дылын шинчилеп, сайгарып, байдалын көрүп болурул, оон аңгыда дылыңарны канчаар боттарыңар бижидип, тырттырып, үн кылдыр арттырып болурун өөредир ындыг ном белеткеп турар бис. Ында шупту базымнарын айтып каан болур. Бо 2021 чылдың шинчилелиниң түңнелинде чидериниң кырында келген дылдарның ылап байдалын өөренип көөрү-биле бо дараазында алды дылды шилип алгаш, үш бөлүк Россияның аңгы-аңгы черлеринче чораан бис. Дагестан чораан бөлүк бо бодунуң шилип алган дылындан аңгыда база бир дылды, ол дылдың байдалын шинчилеп четтигипкеннер. Ол дээрге тат дыл, тат-биле кады жюрини база көрүпкен. Ол ажылдарның база медээлери эрткен чылдың түңнел бижиктеринге үнер болду. Ынчангаш ам силерни-даа дүвүредип болур азы сонуургадып болур мындыг медээни көргүзүксеп тур мен. Хөй-хөй эртемденнер база янзы-бүрү эртем черлери-биле сырый харылзааның түңнелинде тодаратканывыс-биле Россияның иштинде 155 дыл ажыглаттынып турар. 20 чүс чылдың эгезинден бо хүнге чедир 15 дыл шинчилеттинген база өскерлиишкиннер болуп турарының барымдааларын өөренип көргеш, дараазында дылдарның байдалын тодараткан мындыг чадалар тургускан бис. Ук чадалар дээрге чүгле дылдың байдалын тодараткан эвес, а ол дылды катап диргизип сайзырадырынга кандыг базымнар негеттинип турары ёзугаар бөлүктеттинген болуп турар. Бо чадаларда төлээлекчи дылдарны силер көрүп тур силер. Мен 2007 чылдан тура тывалар-биле ажыл чорудуп турар мен. Оларның дылы тывалар болза уйгу-сураан дылдарга хамааржып турар. Байдалын экижидип сайзырадыр дээш, дылын бар-ла эки билир кижилер-биле ажылды чорудуп, оларның чугаазын бижидери, парлаттынмаан ажылдарны парлап үндүрери, дылдың өөредилгезин хандырары эң чугула болуп турар. Амгы үеде дыл башкылары-биле ол тыва дылды канчаар эки өөредирин сайгарып, канчаар эки өөредирин сайгарып, методиктиг ном белеткеп турар бис. Оон аңгыда амгы үеде Соңгу чүктүң чоннарының институдунда, Санкт-Петербургта бир тыва уруг өөренип чедип келген. Ол кыска мен дылын өөредип, ону келир үеде башкылаар кылдыр белеткеп турар мен. Ам бистиң тыва дылывыс чогум салгалдан салгалче дамчып турар. Ынчалза-даа чамдык черлерде үстүп турарын шупту билир силер. Ынчангаш бөгүн бо өрээл иштинде шуут дола берген, олуттар безин чок калган. Чогум бурят дылга бодаарга, хоорай иштинде база эки дыңналып турар бистиң дылывыс. Хоорайдан шуут үнмээн деп болур амдыызында. Ынчангаш дылдың ажыглалын калбартыр, нептередир, албан черлеринге, хөй-ниити черлеринге, интернетке, телевидение, радиога дылды делгем ажыглаар болзувусса, дыка эки болур. Ынчангаш бис бо дылывысты ажыглап, ажыглаттынмаан ол олуттарны эжелээр болзувусса эки. Ол чүү деп турар дээрге, бо илеткелдиң ортузунда тайылбырлап бээр мен. Ылаңгыя ол тыва дылды билир кижи кезек садыгларже, шайлаактарже кире бергеш, ол аңаа тывалап чемни чагыдып, бо чем кандыг дээш, ол чемниң тургузуун дээш айтырып эгелээривиске, биске орустап тайылбырлап бээр болуп турар. Мен чеже-даа катап ынчаар кирип эскерип көрген мен, ол черлерже киргеш, катап-катап чылдан чылче киргеш, база-ла тывалап айтырарымга, дөмей-ле ол уруглар, аныяктар орустаар болуп турар. Деп дээрге силер боттарыңар билип турар боор силер, чүге орустаарын. Аныяктарывыс ол хире, аныяктарывыстың дылының байдалы ол хире чедип турар. Азы чок болза, ам ол черлерниң негелдези база бо болур. Ынчангаш ол ажылдакчылар дылды билир болза, келген аалчы кижи чемненип келгеш, ол дылын ажыглап, чугаалажып кээрге, кижээ кайы хире эки болурун бодап көрүңер даан. Ылаңгыя ырактан келген улус болза, тыва дылын дыңнап кээр дээштиң, аңгы-аңгы черлерге чеде бээрге, орустап харыылаары чиктиг болур. Чаштар-биле боттарывыс тывалажып, оларга солун мультфильм, видео, аңгы дамчыдылгалар кылыры негеттинип турар. Ону база шупту билип тур боор силер, ынчалза-даа катаптаптайн. Амгы шагның ажы-төлү дүрген, шыпыраңнааш, өңгүр, дыка хөй шимчээшкиннерлиг, дуу бир черден өске черже шурап турар ындыг мультиктерге дыка ынак болуп турар. Ынчангаш олар анаа номнар база номчувас, кыска домактарлыг, оон өңгүр, хөй чуруктуг номнар сонуургаар болуп турар. Чүге дизе дылын хүнден хүнче ажыглавайн турары-биле чамдык сөстерни билбес, утказын билбейн баар, ийи сөстү номчааш, үш дугаар сөстү билбейн баар болза, утказын билбейн баар ол төөгүлерниң. Ынчангаш эскерер болзувусса, ол чаштарга хөй кожумактарлыг сөстер, узун домактар номчууру дыка берге, эскерип көрүңер даан. Мен база ынчаар айтырып, дуңмаларымны эскерип, номчудуп турар мен. Ооң соонда улуг улустуң көрүжү-биле эвес, а чаштарның орнунга боттарывысты ынчаар салгаш, кандыг чүүл херек, кандыг чүүлдү сонуургап турарыл дээш өөренип көөр болзувусса эки. Олар бистиң дылывыстың келир үези деп шупту билип тур боор. дылдарны ажыглалче киирип, угаанны сайзырадыр болза, быжыг байдалда турар дылдарже чадазынче көдүрлүп кээр ужурлуг. Ындыг соодулганы салыр болзувусса, ол шупту үш деп чадада турар дылдар, ынчангаш чедимчелиг байдалда турар дылды силер боттарыңар көрүп тур боор силер. Чедимчелиг турар байдалда дылче көдүрлүр ужурлуг бис. Ол дылды дөмей-ле ажыл чоруттунар ужурлуг, ол дылдың ажыглалын улаштыр деткип, калбартыр. Ынчап кээрге бис дөртке чедер болзувусса эки, оон дөрттен өрү үнер болзувусса эки. Дылывыстың төөгүзүн чогум шупту дыка эки билир бис. Ооң байдалын база шагдан бээр эскерип турар бис. Интернет, медээ-бижиктерде-даа, телевидениеде-даа аңаа тураскааткан дамчыдылгалар үнүп турар. Ынчангаш чуртталганың агымы шапкын, ам ол шапкын агымга база аңаа чыдып калбазы-биле бис оода шошкуп олурар болзувусса эки. Ынчангаш билип турар чылдагааннарывысты бис ам салаа базып санап, буруулуглар дилевес болзувусса эки, агымга аштырып четпейн баар бис. Ынчангаш бис ам боттарывыс ажылдаар болзувусса эки. Мында бо саннарны мен сонуургадып, куштап бижип алдым. Кайы хире көгүдер көрген-дир бис 1959 чылдан тура 2021 чылга чедир. База шак-ла ол хире дылды ажыглап, аравыста чугаалажып, харылзажып чоруур кижилер хөй болур ужурлуг деп бодаар мен. Шак-ла шуут ол-ла санга дең болур болза, хөй болур. Ам чизелерде айтып каан чогум ол саннар база шоолуг шын чурук байдалды көргүспейн турар болуп болур. Ынчап кээрде чогум тыва дылывысты ажыглап чоруур кижилер хөй. Мен бодаарымга, бо өрээлде база шупту тывалар, тыва дылынга ынак, тыва дылы дээш сагыжы аарып чоруур кижилер чыглып келген деп көрүп тур мен. Дыл дээрге харылзажыр херекселдир. Тыва дыл дээрге тыва чоннуң өнчү-хөреңгизи, өнчүзү өртек чок байлаа болган. Байлаа болганда, бис база чон ол дылывыстың сайзыралын, дылывыстың байдалын өрү көдүрер ужурлуг бис. Ынчангаш дылывыс каш чүс-чүс вектер иштинде дамчып чорааш, чаңгыс-ла чүс век иштинде чиде бээр болза, хомуданчыг болур деп бодаар мен. Ам чуртталганың агымы шапкын апарган деп чугааладым. Ада-ие ажы-төлүнге чүгле экини күзээр, тодуг-догаа чорзун, хеви чараш болзун, күзээн-не чүүлдерин кылып, боттандырып, ол күзелдерин садып берип, амданныг чемнер чизин, кадык чорзун, чараш хептиг чорзун, доңмазын, делегейни көрзүн дээш, ада-ие уйгу-дыш чок акша ажылдап, эртен үнер, кежээ кирер, ажы-төл эки өөренип-ле турар, эки өөренип-ле чорза, оларга дыштыг болур. Ындыг бодалдыг деп бодаар мен колдуунда. Ам улуг карактап көөр болза, шупту эвес-даа болза, колдуунда эскерерге, дылдарның амгы үеде хугаашкыны бо мындыг: уруглар садында кичээлдер эрттирип турар, школада база шилиттинген класстарда тыва дыл кичээлдери бар. Ынчалза-даа хостуг үезинде көрүп турар дамчыдылгалары, мультфильмнери, оюннары орус дыл кырында. Оюннар чамдыкта орус-даа эвес дыл кырында, өске дыл кырында болуп турар. Ынчангаш ылаңгыя ол четки таварыштыр ойнап тургаш, ойнакчылар аразында дыңнаарга, орустап олурар. Бо делегей-биле чугаалажы бээр ажы-төл. Ынчап кээрге мен бир хүн дуңмамны айтырдым. Бо сээң ойнап турар ойнакчыларың, интернет таварыштыр, четки таварыштыр ойнап турар ойнакчыларың тывалаар бе дээримге, ийе дээрге, мен тургаш, а тывалап ойнап көрүңер даан дээштиң. Ынчаар сүмелээримге, олар ойнап эгелепкен. Ынчангаш ол база ындыг сүме кадыптар, чугаалап бээр, бичии айтыптар чаштарга ындыг кижилер херек болуп турар. Бис ийе ону эскерип тур бис, ынчан ма, мынчан ма дивейн, мынчаптар болза эки, бичии ындыг чымчак чугаалажыр болза эки. Чогум ийе, ада-иелер чымчак чугаалажып турар деп бүзүреп тур мен, ынчалза-даа бодаарымга айтып бээр болза эки, орукту чаштарга. Ынчангаш ол Эштери-биле база орустап эптежип турарлар, ажы-төл тудумчуда бижиктер, сарыг-саарылга аттары колдуунда-ла орус дылда, тыва дылда бижиктер санныг болуп турар. Шайлаарактарга ол чемненип чеде бергештиң орустажып харылзажыр. Ынчангаш түңнелинде ажы-төл болза бо тыва дылды өөрениңер, өөрениңер деп-ле турар, ам боттары бо чон тывалавайн орустаарга, бис орустаарывыска бисти билгеш, база-ла орустап харыылай бээр болза, бис орустаарывыска бисти билип турар улус чей дээш, ынчангаш дылының үнезин билбейн барып болур. Ол дылдың үнезин база көргүзүп, дылдың бо ажыглалын база көргүзүп, бис мындыг күзээлел кылыр бис келген. Ынчангаш ол тывалаңарла дээр, бис орустаарывыска билип турар улус-тур дээш. Ынча деп ындыг бодал оларның бажынга быжыгар деп шимчеп турар бис. Ам оон бир чугаалаксаан чүүлүм дээрге интернетте чарлалдар, медээлер, ылаңгыя ВКонтакте, орус дылда берип турар болуп турар. Кандыг-даа бо тыва дыл, Тываның албан черлери-даа болза, көөрге, медээлерни дораан орус дылда дыка дүрген үндүрүптер. Ам мен болза тыва дылда медээни бодумнуң арнымче алыксаарымга-даа үнмес. Оон каш, ийи, үш азы чок болза бо үнген медээ 5 хонгаш үнүп бээрге, мен ам ону арнымче алырымга харын ап болур мен, чүге дизе мен ыракта чурттап турар мен, ам өске улус ону сонуургап номчуур дээрге, орус дылда номчуп каапкан. Ынчангаш ам тыва дылда медээни, ол үнүп каапкан медээни номчуурга, харын ийе, күзелдиг кижи номчуп болур, сонуургаар кижи номчуп болур, шинчилелдер эрттирип турар кижи номчуп болур, а бөдүүн чон медээни дыңнап каап, номчуп каап, билип турар. Ынчангаш бис бо күзээлелди даштында-даа, кудумчуда-даа, шайлаарактарда-даа, ооң соонда интернетте-даа, бо амгы технологияларда-даа ол күзээлелди күштелдирер ужурлуг бис. Тыва дыл бо улуг улустуң, чүгле тыва дыл башкыларының дылы эвес, а мээң чонумнуң дылы-дыр. Мээң чонум республика иштинде, республика иштинде дылымны дыңнап турган ужурлуг. Ындыг бодалдарны, ындыг чүүлдү көргүзер ужурлуг бис. Ам чогум-на Тыва Республиканың үндезин хоойлузунда тыва биле орус дыл дең эргелиг деп билир бис. Тыва дылды билип алыр. Мээң мында адаанда көргүзүп турарым 2019 чылдан тура дем Инстаграмда, интернетте мен тыва дыл кыйгы, тыва дыл челлендж, эгезинде тыва дыл челлендж деп алгаш турган мен. Оон челленджти ам канчаар тывалыктажыр дээштиң боданып тургаш, тыва дыл кыйгы деп ындыг төлевилел эгелей берген мен. 2019 чыл дээрге бо бир чылда делегейниң дылдарын кадагалаар ындыг хүн, ой, чыл айтырып кааш турган. Ол чылын ындыг төлевилелди эгелээш, ам-даа уламчылап турар. Ол дээрге чон боду бо мынчаар долгандыр бижиктерни көрүп, орус дылда бижиктер хөй бе, тыва дылда бижиктер хөй бе, тыва дылда бижиктер кандыг болуп турарын эскерип көөрүн боттары көрзүн дээш, мен ам Санкт-Петербургта чурттап турар кижи ынчаар эгелеп көрзүн дээштиң кылган мен. Ынчангаш улус идепкейлиг тыва дылда ол бижикти көрүп каапкаш-ла, менче чуруктарын чоргузуп турар, чамдык улус шуут өөнүң иштинде ындыг чарлалдар бар болду. Солун ындыг бо ижин чуур болза эки дээш, ажы-төлүнге ындыг чарлалдар база кылып каан. Оон ам чамдык ындыг билдингир база чуруктарын сактыр боор силер, бо ол Кодук Сенчоп, дем, чүү дээр, соодукчу ажытпа, эжикти ажытпа, сен кодук сен дээн уткалыг ындыг чуруктар база чоргузуп турган. Ынчангаш оон аңгыда ажыглаттынмайн турар сөстер тайылбыры ындыг оюннар эрттирип турган мен. Бо кезек сөстерниң аразында бо мындыг уткалыг сөс чүл дээш. Ынчангаш улус дыка идепкейлиг киржир болур чорду. Инстаграм, ВКонтактеге база ол чүүлдерни салып турган. Ам тыва дылды ажыглап, шинчилеп, кадагалап чоруур черлерниң долу эвес даңзызы мындыг. Олар ажылын ындында чорудуп турарлар, ынчангаш эртем айтырыглары бо Тыва Республиканың Чазааның чанында Тываның гуманитарлыг болгаш социал-экономиктиг тускай шинчилелдер институду, оон өөредилгеге хамаарышкан айтырыгларны Национал школа хөгжүдер институт, Тываның күрүне университеди. кол черлерде ындыг айтырыглар сайгартынып турар. Тыва үндезин культура төвү база бо Тываның Виктор Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театры тыва дылывысты чаңгыландырып, мөңгежидип турар черлерниң бирээзи. Ынчалза-даа ажы-төл театрже кээрде, ада-ие чокта барып шыдавас. Бир эвес ол 12 хар четпээн азы бичии уруглар болза, олар кээп бээр, боттары кээп шыдавас болуп турар. Чогум башкылар билир мен, класстарын бөлүп алгаш, келгеш, шиилер көрүп турарын билир мен. Мында мээң дуңмам «Хүннүң дамды чинчилери» деп дыка чараш ол шиини база көрдү, мен база көрдүм, дыка магадап, чараш аттыг, амгы үеге чүү деңнештир кылган, тургускан шии кылдыр көрдүм. Ам республиканың Национал музейи төөгүвүстү көргүзүп, шинчилелдер эрттирип турарын база билир мен. Ында база дыка чараш тыва дылда тайылбырлар, делгелгелерни мынчаар тайылбырлап, биске көргүзүп чоруур ажылдакчыларлыг. Ол база бир дылывысты кадагалап турар, дамчыдып турар черлерниң бирээзи. Ам бо хонуктарда бо Москва шагы-биле ажылдап турар болгаш, эртенги үеде мен Кызылче кирип турар мен. Ам Кызылче кирип ора, ачам мени Кызылче чедирип кел чыткаш, ол радио дыңнаан машинага, ол үеде бистиң Кызыл кирер үевисте-ле радиода тыва дамчыдылга чоруп турар. Дыка чараш. Дыңнаарга, ана кижи таалай бээр. Ынчангаш ол дамчыдылга үезинде чамдыкта ол айтырып турар кижизи орустай бээрге, эрттирип турар кижи тывалап айтып бээрге, оон улаштыр ол улуг кижи чугааланып турар. Улуг кижи чамдыкта чугаалана бергеш, кижи сүрээлээр аан. Ынчангаштың чамдык сөстер келбейн баарга, орустаптарга, чанында кижи айтып бээрге, ол сөстү сактып келгеш, улаштыр-ла арыг тыва дыл улаштыр чоруптар. Дыка магаданчыг болду. Ынчалза-даа машинага олурбас болза, оон ам ол ындыг тускай радио дыңнаар эт чок болур болза, ол радиону база ажы-төлүвүс дыңнавайн калып болур. Ам шаанда биске ындыг радио дыңнаар эттер турган болур. Ынчангаш ам тыва телевидениеде демги чугаалааным ышкаш шыпыраңнаар, өңгүр, дүрген шимчээшкиннерлиг тыва мультфильмнер чок. Мультфильмнеривис бар. Ынчалза-даа амгы ажы-төл, амгы үениң ажы-төлү шуут ынчаар шыпыраң айтырар. Бир-ле ана өңгүр, кызып-чырып, көгерип турар ындыг шимчээшкиннерге ынак. Шажын-чүдүлге дугайында дээр болза, ол тайылбырлар база назы-хар, оон бүзүрел-биле кызыгаарлаттынып турар. Ам Тываның Юрий Кюнзегеш аттыг ном үндүрер чери чараш номнарны үндүрүп турар. Ам дылды ажыглавайн турар ажы-төлүвүс номну номчааш, демги чугаалаан мен, утказын билип алыры база чигзинчиг. Ынчап кээрге, ол дээрге ада-иениң, оон улуг улустуң, хам төрел, чоок төрел, ырак төрел улустуң ажылы. Ынчангаш чүү база чаштар-биле чугаалажырда, ону бодап чоруур болзун. Ынчангаш ам бо кайы хире көстүрүн база билбес мен. Силер-биле бо хүнге белеткенип, мен ниитизи-биле бо алыр болза, мындыг телефон, планшет чок ажы-төл бо үеде эвээш деп бодаар мен, азы шуптузунда бар чыгыы. Ам оларның хостуг үезинде видеолар көрүп, ол ынчаар көрүп турган төөгүзүн шак-ла ынчаар хынаар чүве болза, күзелдери бо көстүп турар. Анаа бир эвес силерге ажы-төлүңер бүзүрээр болза, көрүп көөр, чүнү көрүп турар сен дээш, анаа чугаалажып көөр болзуңарза, дыка солун чуруктар ийин. Ол-дур, ол назы-хар аайы-биле сонуургалдары, ол дээрге чүгле дөрт-беш кижиниң ынчаар дилеп турар чүүлдери-дир. Ынчангаш уругларывыстың бо сонуургалы кижилер аразында харылзаа, чугаа, янзы-бүрү тускай сонуургалдар болуп турар. Ам сонуургалдыг өөреникчилеривис оон-даа мындыг өске тайылбырлар чок болганындан орус дылда мындыг видеолар көрүп турар. А бо мында болза, бо дээрге Максвеллдиң деңнелгези-дир. Ол дээрге тускай сонуургалдыг чаш, бичии оолдуң, ол дээрге ам школачы оолдуң сонуургалы болуп турар. хоойлуларының болгаш дүрүмнериниң сүүзүнү болуп турар. Ам бистиң Тываның күрүне университединде шылгараңгай алдарлыг башкыларывыс бар, тыва дылды эки билир, олар бо эртенниң база дыка эки дамчыдып болур. Ынчангаш олар YouTube-ка белеткенип, шак-ла ынчаар тайылбырларны кылып, деңнелгелерни бодап көргүзер болза, мен бодаарымга, сонуургалдыг ажы-төл база, ол дээрге ам тускай угланыышкын болуп турар, сонуургалдыг ажы-төлдер дыңнап болур деп бодаар мен. Чүгле физика башкылары эвес, ам сан башкылары, дыл башкылары дээштиң, чогаал дээш, ынчаар үнер болза эки деп бодаар. Чүге дизе ажы-төл ам чүгле мында чок турар. Ооң чанында ол чинчи дизер база шак ындыг сонуургалдыг ажы-төл бар, база-ла орус дылда тайылбырлар бар болуп турар. Оон ол солун улустуң тайылбырлары, харын кандыг-даа чүүлдер бар. Ам бир дугаарында ол харлыг мээң дуңмам, дуңмамның оглу, мен Васик дээр кижи дыка сонуургаан болдум. Ол кижи ам-даа бодунуң ужуралдарын, ол ында ээзи-биле харылзаа чугааны көргүзүп турар. Шак ынчаар тайылбырлар бөдүүн дылда чоруп турары-биле ажы-төл база сонуургап, чогум база улуг солун чүүлдер билип ап турар, билип турар. Билээрге, ол чүүлдер чүгле орус дылда, ынчангаш ам ону дыңнаар, сайзыраксап турар ажы-төл. Ынчап кээрге, мээң чугаалаксап турар чүүлүм бо Васик дугайында дээр болза, мультфильмнерни очулдурарда, ол мультфильмнерниң ээлери-биле дыка улуг дугуржулга ажыттынар. Чөпшээреп болур, чөпшээревейн база болур. Чижээ, 2 чыл бурунгаар, билир боор силер азы дыңнаан боор силер, бурят авалар «Хэлыш-Малыш» дээр ындыг төлевилел тургускаш, боттары көк тракторну очулдуруп турганнар, а өске ада-иелер мультфильмнерни боттары кылып турганнар. Чуруп, кылып, чараштап турган. Ол дээрге ам, оон өске Эрдени Жалцановтуң дыка чаптанчыг «Бадма-биле Чагдар» деп ийи ижиккилер дугайында бурят мультфильми. Ооң соонда Сахап Шамиловтуң «Даги Берзлой» деп чечен дылда мультфильми бар. Көрүп көрүңер даан, боду кылып каан ол. Дыка чараш, база бо үениң, бо ажы-төлдүң сонуургап турар мультфильмнеринден чыда калбас. Дыка солун, чараш мультфильм чечен дылда. Амгы үеде ажы-төл «Карусельден» YouTube, «Лайки», TikTok-та азыпкан чоруп турарлар, ону база билир боор бис. Дыл дээрге ам кижилерниң аразында харылзажыр херексел, херек апарганда чепсээ апаар. Дыл кижини ынчаар тодарадып турар, бо чугаалаан чугаавыстан. Дыл дээрге бистиң чонувустуң өнчүзү, дээди эртинезиниң бирээзи. Ам чоннуң өнчүзү болганда, чон ону салгалдан салгалче дамчыдар хүлээлгелиг. Шак-ла ынчаар чон кижилерден тургустунган болгаш, кижилер, кижиниң хүлээлгези, хүлээлге дээрге улуг ажыл болуп турар. Ийе, мен дылымны билир мен, мен дылымны бо ынчаар ажыглап турар мен, мен шупту чүүлдү тывалап шыдаар мен. А ынчалза-даа ажы-төлге дамчыдары дээрге дыка улуг ажыл деп, ону база утпас болзувусса эки. Дылывысты канчаар ажыглап турар бис, кандыг сөстер ажыглап турар бис дээштиң. Оон ам аялгаларывыс база бар, ол дээрге диалектилеривис база бар, ол дээрге бистиң байлаавыс-тыр, диалектилер дээрге. Диалектилер чидерге, бистиң бо дылывыстың үнези база чидип болур. Янзы-бүрү, ынчангаш бис чон демниг ажылдаар бис деп бодап тур мен. Янзы-бүрү ол албан черлери дузалажып, сүмележип, айтып берип, чонга, ада-иеге айтып берип, бо орукту кады эртер болзувусса. Бот-боттарывыска ону мындыг негелделер бар, мындыг негелделер бар дээштиң. Чаа, хынавайн, тайылбыр сөстерни, чугааларны кылыр болза эки. Ынчангаш кайы-даа черге бир-ле дугаар өөредилге черлери тургустунарының мурнунда дылывыс аас дамчып чораан. Кым-даа чүнү-даа биживейн чораан, кижи кижи-биле чугаалажып, дугуржуп, садыглажып, сагыш-сеткилин үлежип чораан. Ынчангаш шак-ла ынчаар чаштарга дылды хан төрелдери дамчыдып чоруур, чоок төрелдери, байлакшыдып чоруур, ырак төрелдери делгередип чоруур. Ол дээрге ала-чайгаар дамчыдар үндезин арга болуп турар. Ону база бис ам-даа кылып шыдаар бис, ам-даа чорудуп шыдаар бис. Ам ындыг шыдалывыс бар болганда, школада кичээлдер дээрге ол дүрүмге өөредип турар ол-дур. А дылдың аас-кежии бижимел дылдан эрте шиңгээттинип турарын база утпас болзувусса эки. Ынчангаш тываларның дылын тудуп чоруур бир чараш чаңчылывыс тоол ыдары. Бо чаңчылды диргизип, мөөрейлер эрттирип турары дыка өөрүнчүг. 2017-2018 чылдарда база болуп турган мөөрейлер бар. Ынчангаш ону уламчылаар болза. Ам мен ыракта чурттап чоруур болгаш, дуңмаларым-биле чүгле телефон таварыштыр чугаалажыр бис. Ам хүннүң долгажыр дээрге база ажыл-агый, оларның өөредилгези, шактар база таарышпайн баар. Мен удуп чыдар боор мен, олар оттуп келген, мээң-биле чугаалажыр. Чамдыкта шуут эртенгиниң 5 шакта долгап турган. Ынчангаш ындыг хүннүң долгажыр харык чок болганындан база тыва дылының ажыглалы кызырлып эгелээнинден, оода мээң дуңмаларым мээң дылымны дыңнап көөр мындыг бодумнуң ол YouTube-тарымны ажыдып алган мен. Ынчангаш дыңнап көөр мындыг чылдагаан тургузайн дээш, 2020 чылдың октябрьда албан-биле Японияга ажыл аайы-биле чеде берген турган үемде мындыг солун, чараш чууктан дылымның дамчыдылгазын амгы технология таварыштыр берген мен. Ам ындыг кыска видеоларны кым-даа тырттыргаш салып болур, эгелээриниң мурнунда ол кызыгаарларын тодарадып алыр болза эки. А мында берге чүү-даа чок. Телефоннуң тырттырар караан ажыткаш, ооң соонда видеозун базып алгаш, тургузуп алгаш, шак-ла ынчаар караан ажыткаш, ынчаар салгаш, базыптар силер ол-ла. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Мен ам Тываның Виктор Көк-оол аттыг театрында мындыг тыва дылымның дугайында дамчыдылга илеткелди кылып тур мен. Сонуургааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Дээш, ооң соонда киир иптемейн. Ол-ла. Ол дээрге 18 секунд, 14 секунд, 18 секунд, 40 секунд, 2 минутта, 5 минутта, оон көвү дээрге улус чалгаарай бээр. А мээң база чугааланыксаарым артык болгаш, дыка хөй чугаалап-чугаалап кээримге, оон-на сайгарылгазы бар ол арынның. Ону көрүптер болзувусса, чүгле чартыын дыңнаар боор. Чартыын дыңнааш, долгадып каапкан боор. Сактыр боор силер, наадымны тырттырган мээң бир ындыг видеом бар. Ону дыка хөй улус көрүпкеш, чамдыкта харын кайнаар бир черже киир октаптарга база-ла сонуургаан улус 10 000 чеде берген көргени. А мээң каналымда амдыызында 1120 кижи бар. 28 чок биле бермекте көрдүм. Ынчангаш кым-даа кылып болур ол чүүлдү. Силер шупту. Силер ам билиглериңер шыырак, тыва дылыңар, бо черде, бо Тыва Республикада чурттап турар болгаш, деңнели бедик. Силер черле тыва дылды ажыглап турар улус болганыңарда, бодуңарның сонуургалыңар шилип алгаш, ол дугайында каш хүннүң, хүннүң эвес чогум, хүннүң база турары дыка берге, шылап каар силер. Неделяда мээң видеоларым ийи катап үнер, ынчангаш ону боданмышаан, ол аргыттынар кижи канчаар аргыырын көргүзүп, чугаалап бээр болчук. Ынаа солун кылдыр. Силер база көрүп турар боор силер, орус дылда амгы улустуң тайылбырларын, чемни канчаар кылырын, дузаарын дээш, ол шупту чүүлдерни силер ам орус дылда өөренип алгаш, ам тыва дылда база өске улуска дамчыдып болур силер. Каш бир минутта, ол-ла, ооң соонда улус база биле дээш, дүжүрүп каап болур азы өскээр чоруп болур. Ону база боданып кылып эгелээр болзуңарза, өөрүнчүг болур. Дылдың ажыглалын калбартыр. Ам YouTube-та оон өске чараш мындыг эгелээшкиннерниң аразында бо Тываның алдарлыг артизи Айдың Монгуштуң культура яамызы-биле деткип тур мен, кады үндүрүп турар дамчыдылгалары кайгамчык. Кайы кожуунче четкеш, кайы кижи-биле чугаалашкаш, дыка-ла улуг төөгү чыып турар бо төлевилел. Ооң соонда национальный Ынчалза-даа Мөңгүн-Тайганың сарлыктарының чаражын ол сарлыктар-биле өг көжүп тур, аал көжүп тур. Ону шуптузун көргүзүп каан. Ону көөр болза, улуг улус, ол үеде, ол үениң улузу база ынчаар көжүп турганын сактып кээр. Ооң дугайында көрбүшаан ажы-төлүнге көргүзер, тайылбырлаар база ындыг материал болур. Ынчангаш ону база дыка аянныг, чараш, кайгамчык төлевилел деп көрүп тур мен. Ам бо чанында «Хамаагүй экиннер» деп бир чурук дээрге бо чылын, эрткен чылын чораанывыс, үр үе иштинде бурят дылдың диалектизи кылдыр санаттынып турган хамниган дылдың ажыглалын калбартып, мындыг бо база арын ажыдарынга дузаны каткан бис. Хамниган дылды кандыг-даа өөредилге черлеринде өөретпейн турар, дылдың дамчыдылгазы үстү берген, ынчалза-даа амдыызында 45, 50 хардан өрү хамниганнар дылын ажыглап чоруур. Ам бис база шак-ла мындыг лекторду кылгаш, тайылбырлааш, чүнү кылырын айтып бергеш, оларның дылы ам бистиң демги даңзыда кире берген. Чогум бо эрткен чылгы чигнеде хамниганнарны аңгы чон кылдыр санаваан болду. Ынчалза-даа оларның боттарының ам идепкейжиг чоруу-биле дылын база өөредир кылдыр белеткенип турар. Ынчап кээрге, тыва дылда дамчыдылгалардан аңгыда дылдың байдалының дугайында удаа-дараа дамчыдылгаларны үндүрүп, чонга сагындырып турар болза эки. Ам бо филология эртемнериниң доктору Мира Викторовна 2010 чылдан тура телевидениеде-даа ол айтырыгны көдүрүп, эртем ажылдарын-даа бижип турар. Ынчангаш Тывада эртемденнерден аңгыда дылдың байдалын көрүп, сагыжы аарып чоруур башкылар бар, чогаалчылар бар, ыраажылар дээштиң черле бүгү чон бо айтырыг чидиг дээрзин билип турар. Олар-биле база ажык чугааларны ынчаар, шак-ла мынчаар эрттирер болза эки, чалаар болза эки, чүгле бо Тываның Виктор Дөг-оол аттыг хөгжүм-шии театры эвес, өске-өске черлерге база ынчаар илеткелдерден кылыр болза эки. Дыл чоннуң херээ болганда, чон-биле сайгарар. База шак-ла мынчаар шупту көдүрлүп турар айтырыгларны шиитпирлеп, билир улус ол харыылап берип турар болза, чон билип турар боор. Байдал кандыг, чүнү кылып болур бис дээштиң, чоннуң херээ болуп турар. Мен ам Санкт-Петербургта сургуулдап турган үемни кадар чүве болза, 22 чыл чурттап чоруур-дур мен. Ынчангаш төрээн уямга келгеш, мен дылымны ынчаар оттуруп, байыдарын кызыдар мен. Келген санымда-ла бо Тываның Юрий Кюнзегеш аттыг ном үндүрер черинче аалдап келер мен. Ам бо арында болза тыва дылды дыңнадыр дээрге, Тываның караа көрбес болгаш көөрү кошкак улуска тускайлаттынган ном саңының арнында мындыг 100 тыва дылда онлайн тоолдар салып каан. Ол дээрге, 100 тоол дээрге ам чагаа кел чыдар, бир хүнде бир тоолду кежээ ажы-төлү-биле кады дыңнавышаан удуп чыдып аар. Ам бо чогум тускай бижиттирген тоолдар ышкаш болду. Ынчалза-даа тифлофлешплеер-биле дыңнаар деп каан. Ынчалза-даа ол тускайлаттынган ном саңынче барып, база айтырып болур ышкаш болду, база бижиттирип ап болур. Оон аңгыда мээң бо телефон, бо ноутбукка дыңналбас-даа болза, ында дааштар бар. Ноутбукка дыңналбас-даа болза, телефонга дыңналы бээр. Мээң магадап дыңнааным «Харам күске биле кажар пага». Дыка чараш үн. Ам ону ол кым номчуп каан, ыдып каан, билип алза, шуут тайылыг, ол катап-катап дыңнаксаазы кээр. Ынчангаш база-ла мындыг ажылдарны чорудуп болур. Бо дээрге 100 тоол, ол тоолдардан аңгы өске тоолдар база бар дээш, ам күзелдиг, сонуургалдыг улус кылыр болза эки. Ынчангаштың улаштыр мээң бо мында бо кайгап, бо шей, чугаалаксаан чүвем. Юрий Күнзегеш аттыг, сүрээдээш өскээр чорупкан-дыр мен. Юрий Күнзегеш аттыг бо Тываның ном үндүрер черинге баргаш, чылдың-на мындыг чаа үнген номнарны садып ап турар мен. Бо чылдың олчазы бо-дур, «Кайгал. Кустук». оолдарының маадырларын мында көргүзүп каан, ону өңнеп чуруур ындыг бичии номчугаш база бар. Ону ийини садып алган мен, чүге дизе мээң кады төрээн дуңмамның ийи кызы бар, олар ам былаашпазын дээш ийини алган садар. А ооң артында тыва алфавит бар. Чаражын көрүңер даан. Ол тыва алфавитти, ой, мында чогум өске-даа чок тур. Ол тыва алфавитти ындыг-дыр. Тени чогум ол Ира Викторовна дугайында чугаалап турумда эскерген боор силер ол тыва алфавитти. Ында чуруп каан чуруктарны бо чүү деп аң-дыр, бо чүү деп мал-дыр дээштиң база-ла ынчаар чугаалажып, ам чүге бо чурукта, ам чүге бо чурукта мындыг үжүк бижип каан, мал өске болуп турар дээн уткалыг ындыг айтырыгларга харыылаарынга, ада-иези-биле чугаалажырынга, ада-иениң тайылбыр кылырынга дыка эки чепсек болуп турар деп бодаар сен. З, ында эзер чуруп каан деп турар. З-ден эгелээр чүве бо эт дээр болза, а чок болза эжик. Бо эжик шей дээн кылдыр. Ынчаар боданып, сайгарып, чугаалажып, чылдагаан болур бо деп. Ам бо ооң чанында «Шуде» деп оюн-дур. Ол «Шуде» деп оюн дээрге мээң ырак төрелимниң кылган оюну, чамдык улус билир боор, дыка чараш мындыг оюнну кылган, тыва оюннарны тайылбырлаары, тайылбырлап ойнаары чугула болуп турар. Ийе, бисте кажык бар, хевек бар, ону канчаар ойнаарын чугаалап берип турар бис. Чинчи чажырар дээш, оон-даа өске оюннар бар. Ам бо «Шуде» деп оюн хөй уткалыг аян сөзү-биле мынчаар адаан оюн, тывалап өөренип турар-даа уругларга, эки билир-даа уругларга, улуг улуска бо мындыг ийи төгерик көзелдерде ынчаар дүгжү берген чуруктарны тып адаар оюн. Мээң дуңмаларым бо оюнга дыка ынак. Ооң соонда ынчаар хараача көрбээн хирезинде хараача дээрге чүүл чүвел деп чүүлдү билир. Оон баргаш, школазынга башкызынга безин мактадып турган. Хараача дээрге чүүл. Ынчангаш ол амдыызында аал барып шыдавас уругларга суг болза, мында дыка солун чүүлдерни чуруп көргүзүп каан. Шак-ла ынчаар дуңмаларым чүгле сөстерден аңгыда домакка сөстерниң ажыглалын билзин дээш, бо оюнну мен, бо оюннуң дүрүмүн нарынчыдып алган мен. Ынчаар ойнап турар бис. Чижээ, ийи көзелде деспи таваржы берген болза, деспиже эът эзер азы деспиге эътти доораар дээн ышкаш. Ынчаар домак кылдыр база тургузар, домакты тургузар болду. Ол сөстү домакка ажыглаар болду. Ынчаар тургузарга угаан ажылы чоруур. Чүгле сөстү сактып алыр эвес, ол сөстү канчаар ажыглаарын сактып алыр. Ынчангаш ол дээрге база ажы-төлдү-биле бир чугаалажыр арга. Ам бо Ийе, ол дээрге дем ам тыва дылды дыңнадырының бир аргазын, чүгле тифлофлешплеерге дыңнаар тыва холдар дугайында болуп турар. Ооң соонда, ийе. Ийе, ынчангаш дыңнадыры база бир аңгы ажыл. Ол дыңнап чыткаш, ажы-төл тыва тоолду дыңнап чыткаш, савазын долдуруп аар. Куруг саваны ол бажында ол сөстер чок-даа болза, баштай анаа кире бээр, кире бээрге утказын билбейн баргаш, ажы-төл ада-иезинден айтырар: «Бо чүү деп сөс чүл? Бо чүнү канчапкан? Бо кандыг янзы чүүл чүвел?» дээш айтырарга, ажы-төл ам база ада-иеге чугаалажыры бо. Ынчангаш шаандагы чараш ындыг шимчээшкиннер көргүзүп ырлаарга, ажы-төл ол билдингир ырларны дыңнавышаан өөренип алыр, дыңнавышаан ол танцылап тургаш, аажок болза танцылаарынга ынак ажы-төл келгеш, ол туруп алгаш, ана телевизорнуң мурнунда туруп алгаш, танцылап турар, танцылааштың дыңнаар. Ам база бир бо дыңнаар шылдагаан тургузуп турарывыс ол-дур. Ам мээң бир бодап алган бодалым дээрге, демги бо YouTube арнымга удавас бо чаптанчыг тыва ырыларывысты ырлап билбес-даа болза, ырлап көөр чоор бе деп бодап турар мен. Ийин база чогум четпес-даа болза, бир шенеп көөр деп бодап турар мен. Мында дээрге дагааларым-биле самолёдум, оон-даа өске ырылар бар, ам аңаа шуптузун ынчаар бижиптер харык чок. Чинчилер дег борбаңнаан дээштиң шинчилер дег. Чараш, уткалыг шимчээшкиннерден чогаадып алгаш, чаа шимчээр болза, эгезинде мээң дуңмаларым шимчеп болур, танцылап болур. Оон ол дуңмаларым эштеринге чугаалап болур. Мээң мындыг угбам бар, мээң мындыг даайым бар. Көрүп көрүңер даан дээштиң. Ол дээрге дем кандыг флешмоб дээн ышкаш ындыг уткалыг чүүлге дөмейзимээр. Ол дээрге бистиң ам чүгле телевидениениң шагындан хамаарышпас YouTube-тур. Ону кылыпкаш, бистиң ам бо Тываның Виктор Көк-оол аттыг шии театрының артистери, Тываның «Саян» ансамбли дээштиң. Ону чогааткаш, суг болза дыка чараш кылдыр ынчаар шимчээшкиннерни көргүзүп тургаш, ырлаптар болза, дыка чараш болур. Мен-даа танцылааш, ырлааш салыр мен соңгаар. Ынчангаш мени мурнаптар күзелдиг улус бар болза, дыка-ла өөрүүр мен. Ам бо бир чурукту көрүп тур силер, бо кола чурукта бистиң сураглыг эрес-омак ыраажы дуңмаларывыс Демберел Ооржак биле Сайын Доржунуң «Хөөн» деп аттыг ол хөгжүм үндүрүлгези-биле чогаадып үндүрген мындыг ырызын көрген боор силер, «Тыва чемнер», чараш. Олар бо ырызынга ам чаштарга, бичии школачыларга таарымчалыг танцы шимчээшкиннери-биле кады ырлаар болза, бистиң ажы-төл тыва чемнер дугайында билип аар, тыва дылын дыңнаар, оон ам анаа сула шимчээшкиннерни база кадып кээп турар. Ынчангаш катап-катап дыңнап, бо мен бо ырыны хүнде каш-даа катап дыңнап турар мен. Дыка чараш ыры, чүге дизе хойтпакка ынак мен, аажыга ынак мен дээш, ол шупту чемнеримге ынак мен. Ынчангаш катап-катап дыңнаар мындыг чылдагаан тургузар болза эки. Ам ажы-төлүңер тывалап билип тургаш-ла, орустап турар. Мындыг бир аргамны сүмелээйн. Ол чугаалап турар чугаазын билбейн турарыңарны көргүзер силер. Ийе, билир, орустаар. Ам ол үеде-даа билбейн барган силер. Ынчангаш оларның ам ылаңгыя дыка херек үеде силерден бир-ле чүве дилеп алыр дээр болза, дилексеп турар болза, ол негелдези ийе, ол-дур. Чүгле тывалаарга күүсеттинер. Ийе, тывалаарга күүсеттинер деп ындыг чүүлдү көргүзер ужурлуг силер. Ийе, өске улус-биле орустажып турар, а сээң-биле тывалажыр. Чүге дизе бо сеңээ дыка херек чүүл, ынчангаш дилээр апаар сен, садып бер, эккеп бер, чискеп тур мен, кылып бер дээштиң. Ынчаар чугаалавас болза, күүсетпес болза эки. Ол дээрге дыка улуг ажыл-дыр база. Дылды эгидери, дылды ажыгладыры дээрге дыка улуг чуртталганың бүгү ажылы. Бүгү чуртталганың ажылы. Бүгү чуртталга иштинде тывалаар бис. Ынчангаш шак-ла ынчаар база ажылдаар болза эки. Ам чаш кижи төрүттүнүп келгеш-ле шупту чүүлдү билбес. Ынчаар билир кылдыр төрүттүнмес, көзүлбес-тир бе? Ава-савазынга чыткаш-даа дыңнап чораан сөстерни бо дораан төрүттүнүп кээш сактып келбес. Бо дээрге ындыг чүүлдерни дораан, ол сөстерни дораан үндүр чугаалап шыдавас. Ол от-чиптер азы чок болза эжикке холду кыстырып ап болур мен, дем кирип кээш, эжикке холун кыстырып ап. Ону ам билир-даа болзумза, бо эжиктерни танывас болгаш кыстырып алган мен. Ындыг чүүлдерни ол халып бар чыдар амытан өөт, ийис, инек, аът дээр. Ол дээрге мээң дуңмаларымга чаа-ла чугааланып өөренип турган чаштарның ынчаар өпейлеп тургаш, айтып көргүзүп чугаалап турган сөстерим-дир. Аът суг дээрге мен ол өк-биле адаар үннерни өөредири меңээ дыка солун турган. Дыңнадыңар бе? Ынчангаш ол чүүлдерни көргүспес болза, айтып бербес болза, чаштар билбес. Ынчангаш улуг улус тайылбырлап, чугаалап берген. Чаа сөстерни, делгереңгей домактарны база улуг улустуң чугаазындан шиңгээдип алыр ажы-төл. Ынчангаш бис чижек болур ужурлуг бис. Хүннүң кандыг эрткенин, бо куруг-саваны долдурар деп демин чугаалап турганым ышкаш, канчаар эрткенин, бо айтырарның мурнунда, кайы хире өөрендиң, чүнү канчалдың дээриниң мурнунда силер баштай боттарыңарның эрткен хүннүң болуушкуннарын тайылбырлап чугаалап бээр болзуңарза. Ол дээрге куруг-саваны долдуруп турарывыс ол. Ынчан бичии кижилерге тыва дылда домактарның янзы-бүрү хевирлерин силер бараалгадып, өөредип турар болур силер. Ам бо чурукта кайы хире көстүрү чогум билбейн тур мен, мурнумда улус көрүп турар боор. Мээң дуңмамның чагаалары-дыр. Вайберде мында бир саазын тоолайлар кылып өөредип алган мен. Оон бажыңынга тоолайны кылгаш, меңээ көргүзүп турар ол. Мен ам ол үеде шуут чай чок ажылдап орган мен. Ынчалза-даа чагаазын тыва дылда бижээш, шыдаар шаа-биле мынчаар меңээ көргүзүп турар. Бир эвес көөр болзуңарза, «Эки угбай, көр даан, чүнү кылып турдум». Эрткен үе-дир, кылып алган ол ажылы меңээ көргүзүп турар. Ам харыы кылдыр силер, улуг улус, шын бижиирин көргүзер болзун. Мен бо таварылгада ажылдап орган болгаш, дыка дүрген чугаалап, харыылап каап мен, ам этпейн. Ынчангаш мээң дуңмаларым мени чүгле тывалаар деп билир. Мээң арным көрүп кааш-ла, тыва дылын кызыптар. Бир-ле чүве херек болза, чүгле тыва дылга дилээр, күүсеттинер деп билирлер. Шынап-ла ындыг. Мен көрүп ажыттынар мен, а чүү дидиң дээштиң ынчаар турарымга, олар ам ылап херек чүүл болза, тывалаар ужурга таварыштыр. Ынчангаш бистиң бо өг-бүледе мен тыва дылдың чивеңнээш оду-дур мен. Полиция машиналары. Ийе, мени көрүп кааптарга, ол чивеңейн-ле кээр. Бо кижиниң дылы бо-дур дээш. Кижи ынчаар күштеп кээр, ам бис чүге дизе, амгы үеде бис хөй дылдар билир болган бис. Ынчангаш бо кижи чүгле тывалаар кижи-дир. Ындыг бо дүрүм бар: чаңгыс дыл, чаңгыс кижи. Ынчаар чугаалажыр болзувусса, дылдар деңге шиңгээттинер. Бо кижи тывалаар, бо кижи орустаар. Чугаалажырда чүгле ол соккулаштырбайн, холуштурбайн, ынчаар чугаалажыр болза. Чидерниң, ана-дыр, четтирдим. Чидерниң кырында келген дылдарга мындыг идиг база деткимче кылдыр шак бо медээлерни бис көргүзүп турар бис, ону чугаалап турар бис, ону көргүзери чугула. Иврит, мен ортулуктуң дылы, маори, гавай дылдарның төөгүзүн өөренип көөр болза эки. Ында өөренип көөрге, тыны үстүр байдалга турда, катап ажыглаттынып келген, ажыглаттынгаш, муңнар, 10 муң, 100 муң кижилерниң дылы кылдыр ынчаар бут кырында туруп келген бо ындыг күрүне дылдар. Ынчангаш бистиң дылывыстың байдалы эки, шупту деңниг ажылдаар болзувусса эки. Демек, көөр чүве болза, чоннуң бодунуң идепкейжи базымнары эң чугула. Оон өг-бүле иштинге, хөй-ниити черлеринге дылга чугаалажыры, дылдың ажыглалын делгемчидери, канчап ол гавай дылды диргизип турар дараазында дүрүмнү киирген-дир ол чон. Ажы-төлүңер-биле чүгле гавай дылга чугаалажыр болзуңарза, ынчан олар силер-биле гавай дылга чугаалажып эгелээр. Туруштуг, ийе, ынчаар туттунуп алгаш, ана орус дылга-даа харыылаар диксеп тургаш-ла туттунуп, манап турар болзувусса. Далашпайн, чүү манап олургаш, оон дөмей-ле олар билир болза, савазын долдуруп каан болзувусса, тывалап үнүп кээр. Чогум ында ам аңгы-аңгы база байдалдар бар, ону ам мен чугаалавас мен, шупту база билип турар боор силер. Ынчалза-даа ол дүрүмнү база чиик тудуп алгаш, ажыглаар болза, дыка эки деп бодаар мен. Ынчалза-даа чүгле өг-бүле харыысалгазы эвес, бүгү талалардан деткимче болур ужурлуг. Дылывыс херек деп, ол чүгле улуг улус дылы эвес, чаштар база сонуургаар кылдыр ынчаар дылга чугаалажып, Эрткен чылын-даа апаргаш кээривиске, бистиң соовустан чораан улус база мында кижи дылды билир мен деп турар чорду дээш, база дыка берге аан, ол дылдың читкени, читпээни, ол айтырыг база нарын болуп турар. Ынчап бо чон идепкейжи болуп көргүзерге, күрүне деткиир, а күрүне деңнелинге деткимче дээрге эң улуг күш болур. Чон көрүп турар болур. Күрүне деткий берди, мээң дылым дээш сагыш-сеткили көдүрлүп, бо чоргаарал, шупту чүүл тайны бээр. Ынчангаш дыл шинчилекчилери, эртемденнер черле дылды ажыглаваска кандыг салдарлыг болурун билир. Дылы дээш сагыжы аарып чоруур кижилер база угаап билип чоруур. Ол билиглерни, шинчилелдерни, үннүг бижиттирген ажылдарны боттарывыска тутпазы-биле шыгжамырлардан ажыдып салып, дыңнадып, дылывыс байдалының дугайында медээлерни чонга удаа-дараа дамчыдар, медээлерни нептередир, ынчангаш дыл чугула, херек деп билигни быжыктырар болзувусса эки. Ийи, үш, дөрт дылды билири канчап-даа бот-боттарывыска орай чок, олар соккулашпас. Ооң бажында харын ниити кадыкка эки. Угаан ажылы чоруп турда, кижи кырывас, медерелдиг турар, угааны чидиг болур, угаан чанмас, угаан чая берген дээр бе? Ынчап кээрге угаан ажылдап турар. Байдалы берге таварылга турар дылдарга бо чуртувуста кандыг хемчеглер чоруттунуп турар дээр болза, чижээ, бо маори база гавай дылдарга ажыглаан хемчеглерни карел дылга хамаарыштыр чорудуп турар. Карел дылдың уязы Карел Республикада, Ведлозеро суурда ажыттынган. Ол чаштарның дыштанып, ойнаар, кижизидилге бажыңы болуп турар. Ооң эжиин ажыткаш, бажыңче кирген соонда, бүдүн хүн дургузунда оюн-тоглаа, кижизидилге, харылзаа карел дылда эртип турар. Бажың иштинде медээ-бижиктер база карел дылда. 5 чыл дургузунда мындыг бергедээшкиннер хөй-даа болза, бо ажылдакчыларның тура-соруу, дидим сагыш-сеткили-биле карел дыл уязы ам-даа ажылын чорудуп турар. Чоруттунуп турар хемчеглер хөй-ниити организацияның күжү-биле, төлевилелдер акшаландырыышкыны-биле база ачы-дуза, өргүү дузазы-биле хандыртынып турар. Дыл уязының ажыл-чорудулгазының дугайында бис эрткен чылын бо арында чазын эрттирген кичээлдеривисти көрүп болур силер. Дыл уязы тургускаш ажылдап тур бис деп очулдуруп алдым. Очулгазын база адаандан көрүп болур силер. База-ла бо арын четтиргеш, сонуургап көөрүңерни чаладым. Бир эвес мону сактып албас болзуңарза, менче бижиптер силер, мен силерже чоруп тур. Ынчангаш бистиң ам төптүң эртем ажылдакчызы, Россияда эң идепкейлиг болгаш сураглыг дыл идепкейжизи, Москва чурттуг Василий Харитонов, Хабаровск крайның Дада суурунда нанай дыл уязын ажыткан, боду ол бажыңны садып алгаш, септээш, нанай дыл башкызы-биле кады, Татьяна Моложавая дээр, ажылдап турарлар. Нанай дыл уязынга дыл билбес кижи келгеш, бичиилеп өөренип ап, боду база олар-биле кады өөренип, катаптап, чоорту ынчаар нанай дылды шиңгээдип ап турарлар келген улус. Ол дээрге кандыг-даа кылдыныгны кылып көргүзүп тургаш, дылынга чугаалажып, тайылбырлаарының тускай базымнарын ынчаар күүседип турарының аргазы, ол ачызы. Бо уялар дылды халас өөредип турар, акшаландырыышкыны база ачы-дуза, өргүл дузазы. Кым-даа төлевес, кандыг-даа акша тийбес, чогум ам күзели бар болза, дузалажып болур. Маңаа ынчаар акша негерин. Чазын эрттирген кичээлдеривисти бо арындан көрүп болур силер. 3 хонук дургузунда дылдарны кадагалаарынга, сайзырадырынга база диргизеринге кандыг хемчээлдер эрттирип болурун тайылбырлап көргүскен бис. Ынчангаш ол-бо талазы-биле кандыг-даа ындыг айтырыглар тургустунуп келзе, бисче бижип, сүмележип, айтырыгларны салып азы боттарыңарның бодалдарыңар-биле үлежип болур силер. Бистиң эжигивис кезээде ажык, ынчангаш бо чазын база тускай кичээлдер эрттирер деп бодалывыс бар, ону Кудавыс чарлап тур бис. Ам-даа бир ай иштинде белеткээр бис. арга-дуржулгазының бир хевири. Ол дээрге дыл өөренип алыксаан сонуургалдыг кижи, колдуунда бо чүвениң утказын билип турар кижи, медерелдиг кижилер, мергежилдиг, дылын хостуг билир кижиден айтыртынып, бир-ле ажыл кылып тургаш, дылды өөренир арга-дыр. Ол дээрге башкы өөреникчи деп очулдуруп турар мен. Ам силер оон эки очулдуруптар болзуңарза, өөрүүр мен. Орус дылда база бо ады бар арганың, ынчангаш сүмеңерни айтырып тур мен. Бисте бо арганы көөр болза, адазы оглунга хойну дөгерерин тывалап тайылбырлап берип турары, авазы кызынга ижин хырынны канчаар чуур, канчаар чугбас, ынчаар чуптарга үстү бээр, чарлы бээр, чилди бээр дээш, оозун тайылбырлап чугаалап турарында, хөөмейжилер өөреникчилеринге база-ла билиглерин тыва дылга дамчыдып турар дээш, оон-даа өске чижектер хөй. Анаа бистиң дылывыстың дамчыдылгазы-дыр. Ынчалза-даа бо дылын билир улус эвээжеп турар мындыг чоннарга дыка улуг деткимче бо арга. Бо чылын бистиң төптүң ажылдакчылары боттарывыс бо арганы база шенеп, ооң соонда ындыг улуг төлевилел чоруткан бис, улуг ажыл чоруткан бис. Арктиканың бот-идепкейжи төвү деп эвилел-биле кады ханты, эвенк, эвен база вепс дылдарны өөредир башкылар-биле өөреникчилерни чыггаш, чартык чыл иштинде, чартык чыл дургузунда оларны эдертип өөредип хайгаараан бис. Бо айыткан видеолар даңзызында оларның бо төөгүзү, оларның тайылбыры, канчаар өөренип турарының база ындыг кезиктери «Нанай дыл өөренип турар бөлүктүң үлегерлиг кичээли» дээш тайылбырларны мында көргүзүп каан. Ам бо көрүп турар болзуңарза, хамыйдаан дылда мен далган-өскенни канчаар кылырын айтырып ап тур мен. Хамыйдаан. А ол чаңгыс катап ону эртерге, кижи чаңгыс катап дылды ынчаар өөренгеш, айтыргаш, өөренип албас. Ол дээрге база-ла чартык чыл, бүдүн чыл дээш, даа-дараа ужуражында болду. Ам бо адаанда база бир эвес көрген болуп чадавас силер, тыва дылды Чодураа-биле Өлчей дээр мээң бо төпте кады ажылдап турар эштеримге ынчаар өөредирин көргүзүп, бис шенеп турарывыс ол. Боттарывыстың кеживиске ону эрткеш, оон ону тайылбыр бижиптер кылыр бис, тайылбырлап. Ынчангаш ам дылывыстың амгы байдалының чылдагааннарын дыка эки билир бис. Амгы үеде кол күштү тускай хемчеглер эрттирип, киирип тургаш, ам болуп турар өскерлиишкиннерни дедирлендирер болзувусса эки. Дылды сайзырадыр дээрге, чижээ, бистиң дылывыска хамаарыштыр кандыг хемчеглер эрттирип болурул дээр болза, бо дылдың байдалының дугайында телевизорга, радиога удаа-дараа, чаңгыс эвес катап доктаамал дамчыдылгалар эрттирер, ада-иеге деткимче сүмелер бээри чугула, амдыызында бо дылывыс дыңналып чоруур болгаш эскертинмес, ынчалза-даа мен дылымны билир мен, мээң ажы-төлүм ажырбас, мени дыңнап чоруур дээштиң, ынча деп бодап чоруур боор. Ам эскертинмес болур. Ынчалза-даа амгы тывалавас чаштарның ажы-төлү тывалавайн, оларның ажы-төлү тыва дылды билбес апаар чүве болза, дылывыс ылап чидер. Дылды үш салгал дургузунда чидип болур дээр. Ону черле угаанга турган чурттуг күжүнден угаанга турган деп чугаалап тур мен. Ынчалза-даа мен сагындырыксаар-дыр мен, ону база өске улуска чугаалап чоруур. Бис боттарывыс чаа ажырбас, мен бөгүн оштаптайн. А чок болза мен бөгүн болунчаптайн. Боданып чоруурувуска, хүнден хүнче ол үе эртип-ле турар, эртип-ле турар. Амыдыралдың агымы шапкын. Ынчангаш школа назы четпээн уруглар-биле ажылдаар сүмелерни бээри чугула. Уруглар садынга тыва дылга чугаалажыры хайгаарап турар башкылар дылын билир болгай дээш, ындыг кончуг чугула чүве болза, олар база дылды ажыглаар болза эки, бир башкы орустап, бир башкы тывалап болур. Да, кандыг-даа апара чок. А ол тывалап турар башкылар тыва дылдан өске дыл билбезин база көргүзүп болур. Шенеп болур ынчаар. Дылын эки билбес улусту кыжырбайн деткиир болза эки. Чүге дизе кандыг-даа байдалдар бар. 3 харга чедир дылы үнмейн турар ажы-төл бар. Ол ындыг ажы-төл орустап үр бээр. Эскерген силер бе? делегейниң база Россияның дылдарының байдалын көөр болза, ында дыка хөй дылдарның аныяк салгалы кыжыртырып, шын эвес чугаалааш, чугааланып тур сен деп хоруурга, дылды эки билир улустан коргуп, ыядып тургаш, шуут чугааланмастай берген болуп турар. Ынчангаш ол дылды ажыглап турар улустуң эвээжеп турары база ында. Дылды эмин эрттир арыглап, ооң соонда улусту ынчаар чемелевейн, амгы үе-биле кады сайзырадыр болза база эки. Ол дээрге бир эвес чогум-на болза кол чүүл тывалап болур хире, тывалап болур билиглерни черле тывалаары чугула. Бис ол сөстерни билир бис, бистиң ол ажы-төлүвүс база ол сөстерни билир болза, тывалаар болза. Дыл дугайында ындыг айтырыгны шак-ла ынчаар дем-биле сайгарып өөренир болза эки, ынчангаш үе-биле деңге. Чүгле мультфильмнер эвес, а кезээде телефоннарда олурар апарган болгаш, телефон таварыштыр номчуп, көрүп, дыңнап, ойнаар чаңгыс эвес ындыг тапсырылгаларны, медээлерни, оюннарны, арыннарны, каналдарны тыва дылга тургузуп кылыры негеттинип турар амгы үеде. Бис бичии чамдык черлерде озадап турар-даа болзувусса, ажырбас, бичиилеп-даа болза кылып болур бис. Чон кылып болур, албан черлери кылып болур, бөлүктер кылып болур дээштиң идепкейжи улус кылыр болза, анда эртен. Дылды эки билир улус солун видеоларын үе-шагның негелделеринге дүгжүп турар тайылбырлар кылыр, подкасттар сайзырадыр болза, тыва дылывыстың ажыглалы калбарар. Ам мээң мында айтырыым болза, бо өрээлде олурар дыңнакчылар боттары амгы үеде кандыг ажылдар чорудуп турарыл? Мен база билбезим ажылдар бар бооп болур, бистиң эртем төвүнге база сонуургалдыг, чугула ол ындыг чүүлдер-биле үлежип көрүңер. Азы кандыг ажылдарны бодап алган силер? Видео кым тырттырып турар, кым тыва дыл ынчаар ажыглалын калбартып турар дээш, ындыг уткалыг ажылдар чорудуп турар кижилер бар бе, шүлүктер чогаадып турар дээш, ооң соонда номнар үндүрүп турар дээш, оон мен ам үе бүттү. Мен ам чамдык аныяктар аразында бодалдар тыптып келди бе дээн уткалыг ындыг айтырыг. Сөстен тураалыктың. Бир дугаарында, Сардана Александровна, силерге улуу-биле өөрүп четтирдивис. Бөгүнгү бо ужуражылгавыста силерниң чугааңар лекция-даа эвес-тир, беседа-даа эвес-тир, өөредиг-даа эвес-тир. Силер сагыш-сеткилиңерни, көрүжүңерни биске таныштырдыңар. Ол силерниң тыва дылче эрткен төөгүвүсче, чонувусче мында чараш карак-биле көргениңерни биске илереткениңер дыка чараш, чаагай болду. Шак ындыг кижилер хөй-ле турар болза, тыва дылывыс кайнаар-даа чиде бербес ийик. А дылга кол-ла чүве, силерниң чугаалааныңар шын. Кижиниң бодунуң хамаарылгазындан хамааржыр. Бодун боду хүндүлээр кижи, төрээн чонун, дылын хүндүлээр кижи тыва дылын база хүндүлээр, эдилеп шыдаар, чүгле бодундан хамааржыр. Тывалап чугаалаарымга, кандыг чегей чүүл кандыг болур, ыядыр мен дээр, ол дээрге бодун хүндүлевези, чонун хүндүлевези-дир. Ынчангаштың силерниң бо чугааңарның кол үндезин көзүлдү турар чүүл кончуг, амгы бо үеде тыва дылга хамаарыштыр тургустунуп кирген элээн чидиг айтырыгларның өзек үндезиннеринге силер дээп билир. Дыка шын кылдыр, ам артында кымга-даа анчы кылдыр дыңналбас, кымга-даа өөредиг, сургаал кылдыр дыңналбас. А бо айтырыгларны мынчаар көрзүвүске чүл, ону мынаар шилчетсивиске чүл дээн кылдыр шак-ла дыка таптыг болуп. 7000 чедир бир номну-ла шак ынчаар үндүрүп турдувус. Ол чүүлдерни ам чок кылган. Ынчангаштың силерниң чугааңар иштинде мээң анаа сүмем-дир, тыва дыл дээш база сагыш аарып чоруур кижилерниң бирээзи боор мен. Тыва дылды кичээл кылдыр өөредири-биле тыва дылга өөредилге дылы кылдыр ажыглаары ийи аңгы. Ону маңаа аңгылап алгаштың көөр херек. Ам бөгүн бисти мегелер-даа мынча деп турар. А 160 школада тыва дылды кичээлдери эртип турар дээр. Ол дээрге чүл, неделяда тыва дыл даштыкы дылдардан дораан бир-ийи шак иштинде бир неделяда кичээлдеп эрттирер. Ону чедиишкин кылдыр мегелеп көргүзүп турар, шак ындыг чүве алдырып турар. Ынчангаштың ону эдип каар дээштиң бо чоокта чаа Тываның Баштыңы Владислав Товарищтайович бистиң дыл эртемденнериниң, эртемденнерниң амгы ужуражылгазынга дугурушкаштың, амгы үеде Тыва Республикада күрүнениң дыл политиказынга хамаарышкан тускай комиссия болуп турар, күрүне комиссиязы. Ооң аайы-биле ажылдап эгелээштиң, силерниң ол айытканыңар эң чугула кезээ ам бо хүнгү байдалда эң үстүнде турар дыл дугайында хоойлуну шын ажыглап, дыл политиказын чаңгысклажып чоруурларга, ада-иелерниң хамаарылгазы оон өскерлип келир. Ада-иелерниң хамаарылгазы төрээн дылынга бодунга өскерилбес болза, адаанда ажы-төлү шилчивес. Адаанда ажы-төлү шилчивейн баарга, силерниң чугаалааның шын, үш салгал иштинде дыл чиде бээр-дир. Оглу билбес болган соонда, оглунуң оглу база тыва дыл билбес, оон соонда аңаа шуут чыдып каар чоруур, согус көдүүн. Ындыг-даа болза, бо байдалды эдип аар аргаларывыс бар. Силерниң бөгүнгү бо чугааңарда бир черде чугаалап, шак ынчаар бодуңарның бодалыңарны үр-үр үе иштинде өске сөстерге чурттап-даа чордуңарза, дыка эки чаат болгаштың чиге чугаалап билир кылдыр арттырып алганыңар, ол-дур, ол база бир кижи. Ону үнелээр, ону тумагалаар. Өске талазында анаа ындыг совет үеде мээң улузумнуң үезинде анекдот турган. Оглу шеригже чорупкаш, 3 чыл шериг келгеш келген. Оон соонда келгеш: «Мама, я по-турецки не знаю, говори со мной по-русски», — дээр. А чыдып канчаар чорду, шөөргей авай-даа тырбаңдап-тырбаңдап, аъш-чемин-даа салырга: «Это я не ем, это что такое?» — деп, аажок орустаан. Чаа, болганда, даартазында ийип кээрге, алгы эвес арга болган. «Авай, бо-дур, башта көмүр-даа салып каан». Чогум силер чада кирбес-тир силер. Улуг кижи болгаш силерде ынчаар үнелээр болдур болур, ам бурда. Дыл билири дыка чугула. Ооң соонда бистер ам тургустунуп келген меге өөредиг бар. Тыва дылга өөренген кижи орус дылга өөренген кижиден дээди эртем болгаш өрү депшииринге чединче чок болур ийин. Шак ынчаар политика тургускан, бо ылаңгыя 2015 чылдан бээр. Херек кырында ындыг чүүл турган, бо силер көрүңер даан, канчаарга-даа тыва кижиниң төлү болганыңарда, школага чедир чүгле тывалап келген силер. Мен ынчаар өөренген мен, 10 классты төндүр безин тывалап өөрендим. Ындыг-даа болза мен ам бодум хуумда тыва дылга даянып алгаштың, орустап өөренип алган мен. Ооң соонда салым-чолдуң аайы-биле мен ам бо хүнде чеди дылга хоттуң чугаалажыр кылдыр өөренип алдым. А мен бир эвес орус дылга өөренип келген турган болзумза, ол 7 чылды дөгерезин чиңгээлеп алырымда кандыг турган боор деп бодаар мен. Ынчангаш дылын хүндүлээр, билир, ону ажыглап чоруур кижиниң кол төлээлгези салгалдарынга-даа чыдар. Ынчаш бо дугайында чугаа үезинде тургузуп келди силер, бо бистиң баштыңывыс Товарищтайовичиниң үндүрген дыл айтырыы өске политикаже кире бээр, шүлүглежиишкинниң талазынче база кирип кээр болур. Өске талазында чедимче чок эгелеп аар болурувусса, бурунгаазынга киргештиң дылга боду шаптыктап эгелеп болур. Бистиң бо кылып турар чүүлдеривис айыылдыг, түңнелдиг болур, болзун дээр болза, шак мындыг специалистер шупту таптыг олуруп алгаш, күрүне дылының, тыва дылдың мындыг байдалын дегзегөөрлеп алгаш, аңаа даянып алгаш, ооң келир үезин быжыглаарының оруктарын шак мындыг конференцияга чугаалашкаш, ам мен бодум буурумда болза, бо Владислав Павловичке кирип турар саналым тыва дыл шинчилелдериниң төвү деп төп тургузуп аар-дыр ам деп тур мен. Чүге дизе бо институт иштинде сектор дээрге дөрт-беш кижи. Олар бүгү Тываның дыл талазы-биле күрүне политиказын болгаш шинчилелдерин дөгерезин боттарынга тартып ап шыдавас. Бир кижи шинчилезе-даа, өске кижи шинчилевейн артып каар. Шак мындыг чүүлдерни база ол бо конференцияда чугаалашкаш, кылыр оруктарын тургузуп көрээлиңер. А силерге ак орукту, чаагай чолду, кол-ла чүве бо бодуңарның тыва дыл болгаш дылдар сайзырадырының дугайында кылып турар улуг үлүңер чедиишкинниг болурун чүрээвистен чалап каар. Кадыр-оол Алексеевич, ындыг улуг эртемденниң аксындан ындыг йөрээ үнгенинге база өөрүп четтирип тур мен. Бис ам шагдан тура таныжар бис, база бир эвес уттупкан болзумза, ужуражылгавыстың ол ужуражыышкынынга мен чалап кээп алгаш. А силер аңаа өөренип турдуңар бе? Ийе. Полярная академия. Ийе, Полярная академия. Полярная академия деп чок. Ам сактыктар, ийе. Четтирдим улуу-биле. Ийе, ийе. Башкы. Андрей Александрович Кегирикке 45 чыл. Шупту бодунуң чугаалаанын-даа дөмей дылын билбес кижи ийин. Хүндевес дээн чүве ындыг. Ооң соонда янзы-бүрү уран-чечен чогаалчылар шүлүктерни кымнар номчуур, чүгле мээң номчуур эвес деп баштап. Мен чоктаан аар. Ынчалза-даа база өөредилге дыка келгеш деп, өзү боттары сайгарып шыдавайн турар. Эң ол тайылбырлаар чүвелерин-даа. Ийе, харын ам ийи дылда чугаалаар бо садиктен эгелеп аар болган болза деп бодап турар мен. Бо Андрей Алексеевич Коошкунда өөредилге яамызының улустары база бар бе, бир чүвелерден. А бо черже ачыландырышкын херек бар. Оон чыттарга бо силер ону эгелей бээр болза, бир ам бир чүвени чорудуп турар. Ийе, чорудуп турар болза, демек-ле хөй кижи таарылдыр дээрге акша херек болур. Ооң соонда конференцияга чугаалажыр проблема, айтырыглар дыка нарын ийин. Чижээлээрге, бо институттуң ажылдакчызы Геннадий оглун садикке аппаарда, тывалап билбес, орус төрээн дылдыг кижи деп бижиир деп албадап турар чүве келген. Шак ол чүүл школаларда база чоруп турар. Ону канчаар нарыыдадыышкынче киирбейн эдип алыры күрүнениң херээ. Ынчангаш ону аңгы чугаалажыр бис. Мен шын соондан төлээзи болгаштың, каш сөстү чугаалапкаш, шупту чүве дораан-даа бажыктаар келип бар. Иш манап турар. Чаа, бөгүн бо чугаазын мен дыка сонуургап дыңнадым. Чаа, мында олуруп турар аныяктарның аразында, башкыларның аразында, оон тыва удуртулга сөөлүнүң ажылдакчыларының аразында силерниң-биле кады ажылдап шыдаар улустар хөй деп бодаар мен. Силерниң маңаа кылып турар ажылдарыңарны бо телефонга хавап чоруур безин, ютубка чоруур безин, оозун бичии мультиктер очулдурар дээр безин. Шупту ажылдарны мында кылып турар аныяктар бар. Ынчангаш Кадаров Алексеевич бөгүн чугаалаан ышкаш, шак мындыг ол чокта ол-ла бүгү улустарны чыып чыыр болза экен. Ол ам силерниң ана мен кады чок болурун чогуман чугааны билбес мен, ында болза шак-ла мындыг янзылыг ындыг черлерде дөрт-беш улустан төлевилел болза экен, дөрт-беш улустар ам дову-даа бе чоруп турар. Ынчангаштың силерге моозура силерниң ол чугааңар дыка солун болду. Мен ам бир эртем терминология деп кадар ана чон-биле чугаалап база. Бодум шаанда-ла эштим соңга чыткан мен. Зоя Борисовна Самдан дээр, Аржаана Александровнаны дыка сонуургап дыңнадым. Эң-не бо билип алганы бистиң аныяктарның аразында эртем кандидады боорда аныяк улус боор, боорда ол тыва дылга ол ындыг бердинген, тыва дылга арыг чугаалаар, дыка сонуургалдыг, чүрээниң кайгызы-биле чон-биле ындыг риторика алганын дыка онза чарашсынып, деткип, кады ажылдаар деп бистер чогаал шинчилептеринден бистиң секторда энчилей бээр, чаңгыс кээр шыдаваан ол күзеливисти илередип тур мен. Ону-биле четтирдивис, силерниң ам-даа бо чүл эгези деп көрүп тур бис, угланчыларың күзевишаан, мындыг бодалдарын силерге база ол соңгаар Москвада чурттап турар улустарга, бир дугаарында бо тыва дылды кадагалап арттырып аар талазы-биле чүнү кылза эки деп, мээң бодалым-биле. Ира Викторовна Кадарова Алексеевичиниң чугаалааны ышкаш, бир-ле дугаарында демек күрүне политиказы болганда, ол 15 чылда дем хоойлу өскерилген соонда бир-ле катап бо мындыг ужуражылгалар болуп-болур. Ира Викторовнаның чугаазы бар. Чижээлээрге, дуу Осетия азы өске республикаларга чоруп турарга, сөөлгү чылдарда демги хоойлуну дедир эгидер чыгыы кылдыр чоннар тургузуп келген айтырыгны, төрээн дылын кадагалаар талазы-биле. Ынчангаш мен бодаарымга, ана бодумнуң интуициям-биле бодаарымга, бо чоокку үеде, бо сөөлгү байдал, политика-биле тыва дыл Россияның дыл хоойлузунга национал дылдарның башкылаашкынын эгелээр деп мен шуут бүзүреп тур мен. Катап эдеринче, мен миллионнар кандыг бар. Мен ындыг шилчилгеге кире турар ам. Ынчап демей-ле ол күзел тиилеп эгелээр, чүге дээрге силер ышкаш мындыг бөлүктер хөй-ле болза, ам чүгле бистиң Тывага хамаарыштыр эвес, бүдүн Россияда ындыг кылган хөй-ле болгай. А ынчалза-даа чамдык бистиң улустар тыва дыл өске чон, республикаларны бодаарга, анаа дээрге бистер дээрге шуут 70 хуу, 80 хуу кады билир бис дээш-ле оожургап турары дыка чөпшээрешпес мен. Дыка айыылдыг байдалга келген бис ийин. Амдыызында чүгле бо тыва төптен найысылалга бо театр барып турар кижилер арыг тыва дылда, литературлуг тыва дылды дыңнап турар бис, а. Радио дыңнаарывыс бис эвээжээн, телевизорда база кыска-кыска медээлер тыва дылда үнүп турар-даа болза. А бо бистиң бо дыңнаанывыс илеткелдиң бо-ла угланыышкыны бичии уругларже көрдүм. Эң-не бичии кижилерже ол дендии эки болуп турар. Чүге дээрге мен ам чедерге, үнүп кээрге, самолётче хорадый бээр, ачыларым чанымда барар. Бирээзи 5 харлыг, бирээзи 6 харлыг, бирээзи 4 харлыг. Анаа тывалап турган болуп, каш ай иштинде-ле саайтып бар дээштиң, чүгле орустап ийин дээр. Бичиизи ам-даа орустап турар, улуун мен кызып-кызып тываладырымга, ынчаар мындыг оюн ойнаар бис. Мен бодумнуң шаанда студенти, Иркутский университетинге өөренип турган, тывалар оруставас дээш, тыва дыл орустапкан кижини-ле согуур ындыг оюн турган. Ону ойнап эгелээн бис. А ынчаарывыска демчи дыңназа, канчаарывыска-даа чүгле тыва дылды билип тур, ол хирезинде оруставас. Ынчап кээрге ол дем мээң мында дүжүп турарым өпей янындан эгелээр, дем илеткелде дыңнадып, уруг савазындан-даа ол кижиниң кулаанда, ол авазының хырнында-ла ол дыл чедип кээр аан, аялгазы-биле. Чаш ол өпей ыры деп турар бистиң эгелээшкинивисти бо институт-биле конференция кылдывыс. Мен илеткел кылып турдум, оон бо культура яамызының улузу бо чайын кавай деп турар, дыка чараш. Оон эгелээр сен, чаш кижиден. Ооң соонда дем башкы дыка шын чугаалады, ол садикке чеде бээрге, тыва дыл деп турар бөлүк бар. Бээр бажы кижиниң аразындан чүгле каш кижи, мен уруумнуң, ол оглумнуң уруун бижидип каарымга, оон айтырар мен, чедердиң бе дээрге, английский был, кандыг, умелые руки были дээш-ле баар. Какой 5-6 ардаш аразында тыва дыл бир катап болган дээр. А как же, бабушка, заяц называется коа дээш. Ынчаар чугаалаар. Ол дээрге ол ужун өөренип турарының демдээ. А ол дээрге анаа ындыг эреңгей дийин. Нормально чоруп турар. Ынчап кээрге, в общем, шупту чүвени ол эң-не мээң онзазынганым бо дуңмавыстың илеткелинде чаш кижилеривистен бичии садиктен, школадан эгелевес болзувусса, оон база бир мындыг чолукта институтка мындыг директор чарлал кылган. Бистиң чазак мындыг даалга берген-дир эжиндер. Тыва дылдың сайзыралының талазы-биле стратегия, стратегия деп уже бурунгаар саналдарыңар киириңер дээрге, бистиң сектор бо хүннерде хуралдааш, мындыг саналдар белеткээн бис. Ынчаш мээң чегейим үр тутпазын ол саналдарын сактып кээн ийин. Чүге дээрге мону канчаарга-даа чик азы кылбаан деп боданып тургаш кылган. Ол дээрге ам каш чыл иштинде бистиң чугааларывыстан үнүп келген. Бир-ле дугаарында мээң саналым ындыг болган. Вячеслав Товарищтайович ол айтырыгже чеңге салып турар дээрге-ле, мен бо башкыларның чугаалааны ышкаштың. Уштай комиссия бар дээди, кончуг эки деп. Ол дээрге бистер ындыг бис ийин. Кыргызстанга-даа чоруур, Казахстан, каяа-даа баарга, шуут ол улустар аңгы школалыг, гимназиялыг, ол дылдан. Ол улустарның политиказы өске-даа болза, Россияның политиказы чижээлээрге, бо алтайлар, хакастар, буряттар, кайда-даа баарыңарга, боттарының дылында школазы дыка хөй. Чүгле мында параллельно чоруп турар эвес, бистиң тос дугаар дийин, дугаар школа дээрге чүгле ындыг ана гимназия такого уклона дээн хевирлиг ындыг бе? А биске шуут артык тыва гимназия херек чүве. Чүге дээрге ам каш чыл эртерге, кым ол өөредилге номнарын бижиир? Ону кым башкылаар? Ам башкылар безин улуг назылыг апарган, тыва дылды эки билир башкылар. Ам ону ынчалдыр көрүптер болзувусса, ам бо чылдарда гимназия кылып албас болзувусса, ам демги үш салгал үстүр деп чүве, ам мында, мында, мында деп билир. Ынчангаш ол бир гимназия деп тур саналывыс бар. Мээң бодум чугаалааным. Мында өске улустуң чугаалавас мен, анаа бодумнуң саналым чугаалаптайн. Ийи дугаарында дем чугаалаадым, өпей ыры, оон ыңай Школаларга ындыг чорду, Турцияга чоруурга, школаларга ява гимн эгелээр аан. База көрдүм, бодунуң дылынга ырлаар. Бистиң болза ийи дылга-ла ийин, тыва дылга, орус дылга гимнни ырлаар. Бисте улуг кижилер безин бистиң база ырывыстың сөзүн билбес болур безин, эки билбес безин. Ынчангаш ону бодаарымга база патриоттуг сиңдири база хамааржыр, дылга база хамааржыр. Ол дээрге анаа хүн бүрүнүң ёзулал апаарга, ам ынчан анаа сиңип баар. Күзээр-даа болза, күзевес-даа болза, ол дылды сиңирип аар сен. Оон база бир санал, ону ам мээң угбам журналист кижи болгаш, радиода ажылдап чораан болгаш, меңээ даалдыр чугаалаар, ону чедирип көөрем, ол хамык даргаларга, каяа-даа чоруурга, өске хоорайларга ындыг-дыр. Бистиң бо арат чөлүнге азы Арбат дээр бис бе? Арбат чөлү. Эң-не бо аргыжар чери Арбат чүве ийин. Ам ады база Арбат. Херек ол тюркизм-биле арба деп сөстен үнген Арбат ийин. Ынчап кээрге ол Арбат чөлүнге, арат чөлүнге, азы паркка, азы хүреш болчу, орта эмниң-не, эртенниң-не бир каш шак, та 30 минут, та 1 шак. Дыка улуг радио, ам шупту кижилер туурайн, бо кирбес болгай, бөдүүн чон компьютер чүл көөр эвес. Ол дылда та ырлар чоруп турзун, та шүлүк, та анаа чугаа чоруп турзун. Анаа аажок ыргыр тыва дыл дыңналып турзун деп дыңнаар деп турар силерниң аңгыда. Ону база саналдадывыс. Ынчангаш ам чамдыызын уттундура берди. Чүгле бо бөгүнгү силерниң айтырыыңарга харыылап кааш доозуптайн. Силер чүнү кылып тур силер бо хүннерде дээр болза, бир дугаарында бо өргээде чыглып келген болзувусса, ону чугаалаксап тур мен. Эрткен чылын Начын Кара-оолович чок-тур бе? Начын Кара-ооловичтиң эгелээшкини-биле ол режиссёр, ону Виктория Суранның эгелээшкини-биле шупту көрген силер, мында турар бичии өг бар, көөрге бичии-ле, херек ындыг улуг онза идея, ону мен деткээн мен, ажыдыышкынга келген мен. Ол дээрге тыва дылдың хүнүнүң бүдүүзүнде, 30-нүң хүнүнде болду. Октябрь 30-де ол өгге улус сыңмас-даа болза, борта база хоралданывыс, ооң бетинде ажыдып турда, ол ийи режиссёр биле директорнуң саналы дыка онза болган. Мен бирээде мен ам эгоизм дээр чүве ону. Ой, ам-на бистиң институттуң хөй чылдар иштинде кылган салгалдарының, хамык тоолчуларының хамык чүвези дирлип эгелээринге ёзулуг шын базым эгеледи. Шуут мында штатта бир оолду, тоолчуну киирип алган, шуут шалыңныг аан. Ай саннап турар. Салчак Начын дээр. Ол мөөрейге тиилеп алган оглувус. Ам база бир тоолчу болур. Шын алданып тоолданыр. Ынчап кээрге ол тоолду эгидип алыр талазы-биле бистиң бо эгелээн ажылывысты театр, институт аразында керээ чарып алган бис. Ол керээ бо чылдың планынга шуут киирип алдывыс. Кады ажылдаар черлерге мен эртем талазы-биле дузалажыр, киржир. И Эдуард Арзымович тоолчуларның хамык бирде дыка хөй парлаттынмаан ажылдарын ам-даа улаштыр черлерге бо хүннерде Самарович Салчак Биченниң тоолдарын белеткеп алган, а мен Хөректежигенниң тоолдарын үндүрер дээш, 4-5 чыл иштинде белен чыдар чүве бо культура яамызында. Виктор Сергеевич долгап кээш, ам үндүрээр деп дыка өөрүп турар бис. Ынчап кээрге, ол ам бо хүннерде бистиң ажылывыс бо театр-биле кылыр ажыл, тоолду диргизер талазы-биле, оон чогда бо хөөмей симпозиумунуң ээлчеглиг симпозиум болур деп чагаалдывыс. Аңаа база хөөмей биле тыва дылды диргизерге дыка улуг көвүрүг болур аан. Чүге дээрге оларның шупту ол тыва дылды кадагалаардан аңгыда бойдус-биле тудуш болган бистиң үзел-бодалывыс, делегейже көрүжүвүс шупту тудуш болганда, ол база дыка улуг чедиишкинивис, тоолду арттырып аарының. Хөөмей, хөгжүм херексели бир дугаарында театр дээр, чүге дээрге театр чүгле улустуң чогаалын эвес, а бүдүн амгы үени база көргүзер болгай. Ынчангаштың бир дугаарында мен театр дээрге ам орустаарга флагман, да, тывалаарга хуувус, тыва дылды кадагалаар хугу. Ынчангаш бо хүн мында болуп турары база уткалыг, чалааныңар дээш четтирдим. А силерге, Аржаана Александровна, мындыг чараш ажылыңар бүдүн назында бодаарымга, силерниң ам моон черле өскээр төлептеп силер бе? Мен чогум эртем билип-даа чыткаш, школа дооскан саазында-ла. Кимниң кылганын билбес. Бо кылган дээш, оон соонда ам чүү кылган, тыва дылга хамаарыштыр дээрге, аңаа харыылаптайн. Мээң оглум, оглумнуң оглу тостан. 3 хар ажып турда, дуңмазы төрүттүнген. Келиним дедада өөренип каан, бо дедада өөренип каан, бо үениң аайын. Ол 3 хар чугаазын күзээн турда, деда дээрге көрбес. Мен сени кырган-ачай деп өөредип каайн. Оон деп турда, дуңмазы төрүттүнүп кээн, дуңмазы чаш турган. Деда дээрге, бистер ырай барас, кырган-ачай дээр, а, чүү болдуң дээш. Ынак турар, оон дээш, кырган-ачайлай берген, кырган-авайлай берген, авайлай берген, ачайлай берген. Бо эң кол өзүпчүкке өг-бүледен, ада-иезинден деп турар. Мээң бодалым. Садик, школа дээр ол чоорту ийи дугаар чада, үш дугаар чада. Чаа, четтирдим. Ийе, улуу-биле Четтирдим, силерни мынчаар харап турар-дыр мен. Оон неделяда бир-ийи катап торт эфирлеринче үнүп турар бис. Тыва дылга чоктузу школачы назылыг оглум ном номчуп бээр, бичии чаштарга ынчаар чарлап каар. Оон ам турда бичии оглум-биле торт эфирге үнүп келгештиң, ол кижиниң чонунга канчаар чугаалажырын база кандыг сөстер билир-билбес, тыва дылда кандыг сөстер билирин ынчалдыр чугаалап берип тур бис. Оон ам турда болза, Таржыгга бичии оглум бичиизинден хойтап чүве, черле ындыг, дээди ындыг тренировка үндүрүп ишпээн, чүгле хойтап тыва дылын кылдыр ынчаар өстүрүп каан. Ам ол оглум хойтап Айтырыгга харыылап-даа. Чок, улаштыр чугаалап берейн, Снежокту мен хойтап кылдыр өөредирде, шак ынчаар өөредип алган. Стаканны, хойтпакты стаканга куткаштың, «Снежок, Снежок» дээш алгырарга, «Хойтпак, хойтпак» деп, ол кижи бо стаканче чедип аар дээш, шурап турар, ол сүттү өөренип алган болуп турар. Оон бичии угбада сүт ижер-биле, сүттү «молоко» дээрге, «сүт, сүт, сүт» дээштиң, удур-дужа ол кижи ынчаар өөренип алган болуп турар. Ам оон өске бис канчаар кижизидер бис? Мен ам мээң харыылаарым мурнунда база-ла силерниң ам ол ынчаар эрттирип турар ындыг ажылыңар түңнели кандыг болуп тур? Түңнели дээр болза, чугаалажыр. Четкиде, Инстаграмда болза, мен 10 000 ажыг үнүптердиң ында болза иелер тыда хөй деп билип турар мен, 96 хуузу. Ол мээң айтырыым, ол ажы-төлүңер, уругларыңар, оолдарыңар тывалаар бе? Тывалаар, бажыңда шупту тыва, арыг тыва дылдан. Ам мээң харыым-даа мында негеттинмес-даа ышкаш, херек чок, дыка улуг ажылды кылып турар. Ол-ла хевээр кылдыр, ол-ла хевээр биске шуптувуска ол арыннарыңарның аттарын айтып бээр болзуңарза, бис база улаштыр эдеринче кылдыр бижиттирип алгаш көөр бис. Чүге дизе бо дээрге дыка улуг үлегер-дир. Дүүн чаа болза чаа идея тырттырып алган бис, бистиң бо театрның даргазы Начын Кара-ооловичиниң дилээн мен, биске Сеганы берип көрүңер дээштиң, видео тырттырып алгаш, бо хүн база чаа видео, шүлүк улаштыр Ында болза өөм ээзин кайынче чорудуп тургаштың, үдеп тургаш, дүүн чаа үдеп турар бис, бо хүн чаа үндүрүп кээштиң, эр чарык дээр сен, эжим, дээн хевирлиг ындыг чараш видео өске-даа шак-ла мен ышкаш өг-бүлелерге деткимче болзун, ол улустар холун сугга салдынмазын, муңгаравазын дээн хевирлиг ындыг видео кылып алган. Улуу-биле четтирдим. Бо бөгүнгү илеткелдиң эң кол бо чылдагааны бо. Ынчангаш келир илеткелди база ада-иелерге кады эрттирер болза. Бо эми хоойлу дүрүм-биле хамаарыштыр. Бо кожууннар наадымы болуп турда, депутадывыс болза Мира Викторовна силер Байхак, ол Таңды кожууннуң ол наадым үезинде тыва дыл, шөл-биле шөлчүгеш аар болгаш. Ол шөлчүгешке депутадывыс база чугаалап турду. Тыва дыл-ла якуттар боттарының ол тыва дылын бир дугаар класстан эгелээштиң ол бистиң шаанда дуу химия, физика, ол хамык эртемнерни база тыва дылга өөренип турган ышкаш кылдыр. Ындыг байдалын якуттар демисежип тургаш чедип алган. Бистер база шак-ла ындыг байдалды чедип аар-дыр дээштиң демисежип турар бис деп. Ооң түңнели кандыг болган ирги? Ам ол ажыл уламчылап турар бе деп мындыг айтырыгны салдым. ажыглап, кеспээн ажыглап, видеоуроктарны эрттирип, черге бо дарганың видео мастер-класска четкештиң, дарга кижиге дуңзаалап турары, канчап турары дээштиң, тыва кижи быжыштыы, хойнуң быжып турары, богаазы, чүзү дээштиң, шуптузун ынчалдыр эттеп турары, канчап турарын дээштиң. Бо бүгү видеоларны ынчаар кылып, кадык кылып, ана силерже бүгү эртемденнеривистен, башкыларывыстан дуза дилеп, оон улаштыр канчаар шимчептер бис деп, бо айтырыг сагыш аарып болза, ынчаар болза, чедип келген херээм бо. Ам оон ыңай ам бодум таламдан болза, дөрт уйнуктуг мен, үш ажылдыг мен, дөрт уйнуктуг мен. Ынчап кээрге, бирээзиниң дузазы, үжү арыг тывалаар, бирээзиниң дузазы садикте бар чүве, орустап үнүп келген. Ол мээң чуртталгамда черле айтырыгымда ындыг орустаар ындыг көдүрүп келбес боор деп бодап турумда, ынчаар үнүп келген. Мама нет, папа есть, мама нет дээш. Авай дээш, мен көрген хорадаар болган, ынчаар бо айыылдыг албадаарымга хорадаар болган. А чүнү ынчап турар билеңерде дээр болза, оглум келин-биле кады кылып турар эвес дээр болза, ханам чаңгыс эки чүвем баян чүве болган. Кажан-даа ынчааштың ажы-төлүм-биле чаңгыс эки чүвем домашний концерттерди бис кежээниң-не дагааларын, чорап-чээлей, 45 суглар, чайылгы суглар ол-ла. Ам ынчааштың бичии оол кыштап турар деп хадып, үнүң-не ол баянны көргештиң, «Ачай, ачай» деп. Баянны «Ачай, ачай» деп. Каналды үнүп ажылдап турар кижи база чеде арга-сүмезин аадып болуп турган база чеде чугаалажып көрейин. Оглум келин база чүнү кеспээ турар, оглум келин, оглум база шупту мындыг кеспээ бар, техниказы бар, ужуп турар, база квадрокоптерден эгелээш шупту чүвевис база бар, ынчан чедер-ле шупту кирер дээштиң. Шынап-ла мээң дөрт уйнуум-даа, ажылым тыва чараш ниитилелге, чараш дылдыг ниитилелге, байлак дылдыг ниитилелге чурттаарын дилээйн. Айлана Александровна кижилерниң сагыш-сеткилинде үнүп чоруур онзагай чүүлүнге дээрге ынчангаш чугаа ам-даа узун болур деп мен көрүп тур мен. Чүгле мен далажы бердим, ынчангаштың бо бичии номумну база мен өргүп сунуптар бодап тур мен. Бо номну мен 90 чылдарда-ла орус кижилерге тыва дылды өөренир кылдыр белеткээш, үш катап үндүрүп турарым ол. Ам сөөлгү катап үндүрер ужурга таварышкан чүүлүм: тыва кырган ада-иелер келгештиң, улгады берген ада-иелер келгеш, оглум, уйнуум ачыын тывалап билбес апарды, ол номуңарны хайырлап көрүңер деп кылаштап туруп бээрге, катап үндүрген. Ам бо номумну орус дылдыг тывалаксап турар кижилерге деп бодап турган номум ам орус дылдыг тываларга тывалап өөренир ном болду. Ынчангаш ону силерге белекке берип таныжар улус-тур бис, мен аңаа база, мында мээң телефонум бар, өске чүүлдер база силерге берип коюн. Ынчангаштың буруудап көрүңер деп мен далажы бердим, мында улаштыр кылыр чүүнүң үези чедип келди. Оон башка мен күзелдиим-биле шуптуңарны дыңнап олурар ийик мен, эки-ле күзелдер четтим. Силер бо чокка чаа база шугум уттуп турушуп, силерниң тыва төпке эрттирип турган бис, аңаа ам хөй башкылар, база башкылар база турган. Хары ындыг ийин, ам чаа Кара Алексеевичиниң чугаалап турары болзун. Дыл хоойлу-даа камгалаттынган болду. Амгы үеде ол аңаа силер турбаан силер бе? Турбаан, бо башкылар дыңнап турду. Бистиң хоойлуда шинчилеп кээривиске, ол айтырыг канчаар тывылган дээр болза, апрель айда Менди Наганович менче бо чедилер таарышты черле бир чүве кылып кижи, айтырыгларын, чедилер айтырыгларын бижип кээрге, эрткен чылдың апрель үезинде сентябрь 1-де тура тыва дылдың шактарын улуштуп турган болурунда деп бижип келген. Чаңгыс дыл, тыва дылче чаңгыс дыл төрээн чогаалчы болду. Ол өөредилгениң сайыды ынчаар кызып эгелээн. Бир чыл черле ындыг чүве бетке белеткей бээр. Ол кызылганың ол шупту саазыннарын ынчап берген, номчуп кээримге, шынап-ла бистер анаа ынчаар алыр кылдыр шилип келгештиң, орус дылды өөренир кылдыр программаны тургуза берген. Мен ону чап бээрден чап кээр, оон мен мында черле школа директору катай ажык турган коллегам-дыр. Мен көңгүс айнап турдум-даа, бо башкылар аржаандан көжүп чоруур. Мээң ээзи физика, математика башкызы, кышкырап медээ черле физика, математика башкызы. Оон черле оон көрүп турар, черле бистер, мен ол айтырыгны харыыласпайн дылывыс боду-биле камгалаттынмаан чыдар. Ынчап кээрге тыва дыл чүгле шилилге кылдыр, шилиир кылдыр ындыг хоойлу бар. Бистер ынчап кээрге Россия Федерацияның хоойлузун чурттап чоруур бис. Бо дыл орус дылы. Бистиң боттарывыс оон Кадыков Алексеевич ынчан олурган, оон чүл билир ийик. Бистер мен чурттап тур, ол хоойлу турду чок дээр. Ол шупту хоойлулар ажылдавайн барган. Ийе. Чаарты чединчен ол хоойлу. Ам бо боттарыңар билир силер чоп, чаа федеральный закон об образовании Российской Федерации, чаа хоойлу кирип турду чоп, өөредилге шугумунда. Ол хоойлунуң аайы-биле Тываның хоойлузун кирээп тургаш, ынчалза-даа ол чаартылгаже тыва дыл шилилге дылы эвес, тыва дыл төрээн дыл кылдыр киирбейн барган. Эдип болбас бе? Ам бо эдип турар, бо ам-даа чугаалап турар, чон ол дейн. Чугаалап турар, чон шилчилеп, шилчилеп келген, чазактың хоойлуларын, Дээди Хуралдың хоойлуларын шуптузун ол сентябрьдан тура ынчан апрельде четкенде, оон шуптувустар улуг черле чыл үнүп турар, улуг ажылывыс черле улуг аан, көөрге ынча олурар ышкаш, хоойлулар өөренген. Өөренип келгештиң, бо үеде бо күстү өттүр шупту национал республикаларның хоойлуларын база өөрендивис. Өөренип кээривиске, бистиң тыва дылды камгалап каан мындыг шилилге кылдыр кайдакы бистиң хоойлувус чок. Ол амгы үеде ол хоойлуну бо дээди ээлиниң бетинде Аржаана Александровнаның силерге база дөмей дээди бетинде ону база дүүн база оон муштан кылааш турду. Хоойлуңар кайы хире байдалда дээр. Ам 7 муңну чон кылып калды деп боттап. Ам бир дугаар номчулгага февраль 8-те, 15-те сессияга бир дугаар номчулгага хүлээптен соонда улуг база болган. Силер шупту кээр бис, чүге дизе эптежип апаар бистер февраль 28-те чогум мени айтып калды. Ынчаш шупту чыглыр бис, ол хоойлунуң бир дугаар номчулгазын көргеш, чүнү немээрин эртемденнер-биле мен черле өөренип көөр апаар. Чүге дизе чүге бир дугаар номчулга кылды? Чон көөр кылдыр. Боттарының эде көрүп турар, чүнү күзээр киирип турар. Оон база чамдык мындыг айтырыглар база тургусту. Ол хоойлуну мында бир филолог Мектен Бог башкы көрүптүнү чок болзун, мынчаар бижип база кидейлер. Юридический дыл улус өске болур. Кургаг боор, ындыг аа. Мында бистиң дылывыс бижиттинмейн бааран. Ол чүүлдер база ында шаптараазын апарган, ынчаар узап турар бис. Деп бир ол хоойлуну ийи катап хүлээпкештиң, дыштан эттеп бодаар четтикпейн баар безин. Чүге дизе өөренир чүве анаа ынчаар бо чиг база ажыл кылган ажыы чок, далашкан ажыы чок. Ынчангаштың лекторну база улуг четтирген, улуг ажылдарын база кончуг бек башкы. Мен анаа туш бооп, Улан-Удэже, ой, Улан-Баатар чыггаш-тыр. Ол силер-биле кады чорудуп чораан. Ол улуг Улан-Удэ барып чорааш, туш бооп, директорну чаңгыс рейске таваржыш, дыка хөй чүвени азы билип алдым. Кижи чугаалажыр, черле эртемденнер чугаалажып, башкылар-ла, бөдүүн-даа чон силер көрүңер даан, чугаалажып турар, дыка хөй чүүлдерни алыр. Четтирдим, бо ызыктан бир өөредиглиг болду. Ынчаш бүгүн-не четтиксем, оон үш кажан кежиктеринде билип тур. Улуу-биле четтирдим. Чүге бодум садиктен школаларга улуска башкылап чораан мен, райондан ам хоорайга келгеш, көрүп келгеним-биле. Шаанда ашактар ам чий болуп, шажындан дөмей маас бар болгай. Оон чүл дээрге шаанда ачам суглар тоолдар-даа, мээ чүү чылгыдан оос, аңгыдан оос, дуугуннаа дээш, ылгагадай дээш. Ол дээрге ийиниң шаандагы чугаазы-дыр деп, мен херекке албайн чораан. А бо үеде чүл дээрге деңнелгени алырга шагым-дыр. Садикке уругну орус дылга өөреткеш, школада киирип бээрге, ол үениң кижизинге чүү херек? Оюну орус дылда-дыр. Оон соонда өөредилге амыдыралынга хереглер шупту орус дылда-дыр. Шак ынчап бээрге, бистиң бо тыва дылывыс муңгаяа-дыр. Ынчап бар чыдар ажылы бар. Ынчап бээрге, ол чүвени шаанда ол тоол-домакты дыңнавазыңга, бо эки дыңнап, ол черге өзээн салып болбас болза, өзээн дыңнаваар болза, ажырбас, шиин салбас-даа боор. Ам бо садиктерге тыва дылды эки өөредип каар болдувусса, ам бышкывыс тыварып каар чей. Оон хойтпак каш чүү болуп турзун, улгаткаш, Ол кижи дөмей дөзээн салбас. Ынчангаш бо садиктерге база-ла эң күштелдирер болза эки. Ам бо программаларны база кылыр ам ханам ындыг-ла. Ам мен бир талада бо Шагаа дугайында өөреткеш, чүвелээн бар. Орус дылда база бижип каан. А мен тыва Шагаа өөредип каан. Башкы, силерниң бо чүве программада чок дийин. Бир талада шын, улустуң ам ажыдаар программазында ындыг ырылар, ындыг чүүлдер кииртинмээн болза база ындыг боор тургай. Ынчаарга бо үстүнде бо ажылдап чоруур эртемден, шак ындыг улустарывыс хөй шей. Бо өөредилге черлеринде хөйү-биле киирер болза эки, бо тыва дылды. Оон башка ам бо чылдар эртер болза, амырган-оос чылбыгакадай суг ышкаш кылдыр. Бистиң дылывыс чыдып баарының айыылы бар дийин. Ынча школада уруглар болза, тыва уругларны мен өөредип турдум, бо ырлар, тыва ыры, «Авай-ачай» дээштиң ырларны өөредиримге, ырлашпас, ам чүге ырлашпас, я русский дээр. Ам бо ынчангаштың бо тыва дылдың өөредилге номнары болгаш школа, садиктерде программаларында хөйү-биле киирери күзээр. Ону дилээр мен, бо чүвени. Тигиниң. Ана бодум база чаңгыс домак чугаалаарга, Аржаана. черле сагыш-сеткилимни, өөрүшкүмнү үлежип, силерниң мындыг буянныг, мындыг чараш бо тыва чонувустуң келир үези дээш бо чүүлдерге, Кадыг-оол Алексеевичиниң ол чугаалап турар бөлүктү тургускаш, шынап-ла дүрген база күзелим. Ол садиктерге силерниң дыка аянныг чугаалааныңар, бир башкы чүге орустап, бир башкы чүге тывалап болбазыл? Ол чүүлдү шуут ана бадылаттыргаш, шуут бир башкы орустап чоруп тур, бир башкы тывалап чоруп тургай-ла. Оон соонда, ийе, ол эрер класстарга кээрге база кончуг таптыг кылдыр ол бичии уругларның аайы-биле эртемнерни кончуг таптыг кылдыр эккел-даа болза эки-даа. Дөрт класс өөреникчиге бо дөө ол долканның дем ол ававыс чокта деп турар чүвениң чартыын суг дээрге, мен бодаарымга, ол чүве дыка берге-дир. Дөрт класс кижи ол аңаа бир үзүндүнү сайгарарга дээрге база дыка берге чүве. Ынчангаш ол чүвени дыка таптыг кылдыр база ынаар сагышты салыр болза эки. А чүвениң аайы-биле-даа. Сагыш-сеткилим дыка дүвүреп турар-дыр мен. Ам чүнү кылып турар силер дээр болза, ам бистиң культура төвүвүс, ам коллегаларывыс бурганында ийген каш кеш даан азы меңээ сине ам бо мынчалдыр тоолдарывыс, бо хөөмейивис, бо хамык чүүлүвүстү кылып чорудуп турар бис. Ол шупту чүүлдерде ана черле бистиң ана хүн бүрүде кылып турар ажылывыс. Ам бодумнуң хамык хуумда чүнү кылып турар дээрге, эскерген чүүлүм мындыг: ажы-төлүм авазы дыка-ла хөй чүүлүн, оолдарымга кылып турар чүвези болза, кезээде тывалап, ол мындыг моондак бар дээр чорду. Болдур, ишти. Ол моондак бар. Ол моондакты шуут эдип алган, бодум база билбейн, шуут орустаскан турган мен, орустаскан, ынчалза-даа шуут ол моондакты ханам орустаарда барьерин-не шуут эдип халы бергештиң, оон ам шуут чедээш, ам ол-дур, бистиң ава-ачавыс орустап билбес дийин деп турган-даа. Ол садик башкыларынга-даа. Бистер чүге дээрге бис ынчалдыр турупкан бис, чок дээш шуут турупкан. Оон соонда ол кижи бо-дур, ам ол кижиниң башкыларынга ынча деп турган. Ийе, Мамыр-Менди солушкаш, каш чыл болду? Ийи чыл болду. Ишти баардырын арай ядыксап тура келген, английскийни арай баай өөренип тура келген. Ынчангаштың шуут бодумнуң амы-хууда кылып турарым чүл дээр болза, бо чоокта чаа улуг бо чер-чуртувустуң камгалалын кылып турар оолдарга ужуражыр мындыг база бо байдалга таварыштым, оон соонда ол аңаа сөстер бижээш, аялга ыры бижидим. Ам ооң мурнунда декабрьда бир бижээн ырым бар. Ол ырымны силерге тураскаадыпкан тур мен. Ана черле бир куплеттен. Оон бир чугаалаксаан чүвем, бистер ырлажыылы деп төлевилел ажыдып алган бис. Чүге дээрге тыва чогаалчыларның, тыва композиторларның бо 60, 70, 80 чылдарда чогааткан ырларын ырлавайн турар. Ол ырлар шуут ынаар уттундуруп барбайн чыдар. Ол ырларның шуптузун парлап-парлап кээш, шуптузун ол бо караоке ышкаш кылдыр. Сценага ынчалдыр чаңгыс куплеттеп база өөм иштинде чугаалажып, бо коллегаларым атай кылып-кылып кээрге, мен бодум ындыг шинчилелди көрүп кээрге, чаңгыс-даа хомудал чок, чаңгыс-даа дем ынак чарлыышкыннар бар хевирлиг чүве. Ол ынчалза-даа ынчаарга кайын боор деп турар. Дыка-ла элдептиг, дыка-ла чараш-тыр бо, бо эвес шуут черле. Дыка-ла кайгамчык-тыр ол 60, 70, 80 чылдарның ырларын бо Станислав Николаевич Чирил акым-биле шуут бо дугаар бо элээн кездивис. Ынчангаштың харын дыка-ла деп чугаалап турар мен. Ынчан чарлап кээр. Ол ырны силерге тураскаадыпкан тур мен. Амырлажып менди солчур, аас-кежик, йөрээл тудар, ажыл-ижи арат чонум, аржаан суг дег арыг чараш. Одун кыпсып, салын салыр, оран-чуртка чажын чажар, октаргайның сылдыстарын оожургалдың демдээ кылыр. Чуртталгада амыр-ла дээр, чаагай чолду бодуңда дээр, өгбелерим өндүр билиг өртемчейи, өгбелерим өндүр билиг өлчей кежи. Ынчалза-даа илеткелдер хөй болзун, чыыштар хөй болзун. Мээң бо база башкыларым ол кады-ла дооскаш, ооң соонда эге класстың башкызы база мээң бо Светлана Дугаровна. Оон база бисти башкылап чораан, бистиң-не башкыларывыс, ынчангаш бо угбам. Жанна Александровнаны улуу өөрүп четтирдивис. Мен Тувинская общественная организация анализа и преодоления жизненно-тружеский этноцентр «Древо жизни», ВКонтактеда страницам бар, ажык, киргеш, тоолчуларның олча-болдурар үндүрүлгелер чүгле тыва дылда. Ам бо хүннерде чүнү ажыдып турар мен дээрге, бо мен база бо бичии чугаалажыр, ол мобилизованный, ол-ла чорупкан оолдарның, чок болган оолдарның өгбези дээштиң. Бир айтырыктар ында хөй болуп турар. Кым менде хамаарылгалыг айтырыг тургускан, ында албан-биле тыва дылда бижип тур. Ында хоюглап-хоюглап бижип тур. Ооң соонда бо демертенденнер программа чүве, психолог чолганда, ында кандыг-ла чүвени кылыр дээрге, берге, берге, берге. Ам дуу октагайдан кээрде, ону албан кылырда берге деп тургаш болзун эвес. Ону чүге болбас-тыр. Ону мындыг аргазы бар, мындыг аргазы бар, дуу бар болган. Ол ынчап турарыңарда, ол чер чиигидир. А ол тыва дылда сагыш-сеткилдиң илередикчизи ында мен. Ында средаларда, бо шакта онлайн консультация дээштиң, оон бир дугаар суббота ай санында ында ол келген тренингтер. А Жанна Александровна, осунда сени Четтирдим улуу-биле. Жанна Александровна, улуу-биле четтирдивис. Арга-сүмелериңер бергениңер дээштиң. А мен дээрге бо бистиң бо кадыг ошол уругларда ажылдап чоруур уругларның чугаазын сайзырадырының талазы-биле эртемниг дефектолог-ла дээр. Башкы кижи мен бодум ажыл-маайым-биле мынчалдыр ажылдап-ла, харын кызып ажылдап-ла чоруур мен. Ам чогум бистиң бо район, кожууннарда бодаарымга, мээң бо шын чугаалап берейн деп, кылган номум-биле черле артып-ла тур боор деп билир мен. Ынчалза-даа бистиң школавыстың иштинде, мен школа иштинде ажылдап турар кижи болгаш, бистиң школавыстың иштинде болза, бис бо ном-биле ажыл бүтпес аан, болдунмайн турар. Чүге дизе бистиң ам болушкак өөреникчилер школа болган эвес болгаштың, оон соонда бистиң ам эге класстарда тыва дыл деп өөренмейн турарывыс-биле, ам тыва дыл кырында өөредир аргавыс чок болуп турар, ам амдыызында ындыг болуп турар. Ынчалза-даа мен идегеп турар мен, дөмей-ле ам кончуг чугаа сайзыралы деп ажыл дыка улуг нарын ажыл, ооң сөөлүнде чугаазының сайзыралы кошкак уругларның саны база эвээш эвес, улам көвүдеп турар болганы-биле бо ажылдар черле боттарының черле, черле ажылын башкылар-даа болза, ада-иелер-даа болза көре бээр боор. Силер база анаа ынчалдыр бөдүүн башкы кижиниң анаа кызып кылып каан ажылы-дыр. Бо мында бо дискизин суг болза, бис ам ол 10-12 чылда анаа бодувустуң билиг-шаавыс-биле анаа кызып кылып каанывыс-тыр. Силерге ам эртемден кижиге база солун болур чадавас боор, көрүп көрүңер. Ийе, улуу-биле четтирдим. Ооң соонда үннүң дээрге суг болза эң эки, ийе, эки ажыл-дыр, улуг ажыл-дыр. Кайда садып турар деп? Чок. Ам бар бе номнарыңар деп? Мээң бодумда бар дидир ам. Таптыңар ном болуп барган. Ном үндүрер черге, ном үндүрер черге салыр. А ном үндүрер черге аппарып турган бис, ном үндүрер черге азыр чыдып бээр болган. Ынчалза-даа харылзашкаш ап болур силер. Ийе, харылзашкаш ап болур. Улуу-биле четтирдим.